Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan, trok bak aneuk jén ka itu. Hana lé ujeuen, hana lé ujeuen. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana abdahu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim. Amma ba'd. Li awwali wahla hayya bina an nashkura ila Allah alladzi qad a'tana umuran tawila hatta nastati'a an najtami'a fi hadzal makanis syarifah. Tsumma salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, walladzi qad hamalana minaz zamanil jahiliyah ila zamanil mahiriyah. Tayyib, aqumu baina ladaikum jami'an li atakallama qalilan. Yumkin ana atakallam bil lughatil arabiyyah, wa yumkin ana atakallam bil lughatil injlisiyah, wa yumkin aidan ana atakallam bil lughatil jabaniyah. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent. Him only worship and Him only welcome. Salawat and salam to all Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want to speak about. Oh, bèk lé mak gata na simak na muphom. Hana. Mam nyoe hana pakah hana peugah di bunoe. Makna jih leubeh kureueng bak phon that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeuneh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Allah. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neulimpahkan nikmat. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neulimpahkan rahmat. Sehingga deungon nikmat nyang Allah bri, sehingga deungon nikmat nyang Allah jok. Alhamdulillah malam nyoe mak. Alhamdulillah malam nyoe ayah. Geutanyoe mantong bisa tameuudeb di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Allah. Di antara le nikmat nyang Allah jok keupada geutanyoe insan, di antara le nikmat nyang Allah jok keupada geutanyoe manusia, ada satu nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu nikmat Allah neupeulahé sidroe makhluk, yaitu nikmat Allah neupeulahé sidroe insan, yaitu nikmat Allah neupeulahé sidroe manusia. Manusia nyoe mak mulia donya dan akhirat. Manusia nyoe ayah hana bandengan deungon manusia nyang laén. Maka nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat, nyang pertama sekali yaitu nikmat Allah neupeulahé Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe di likot nibak nyan baru na nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka-mereka yang masih Allah berikan nikmat iman. Karena soe sibarang kasoe nyang Allah bri nikmat iman, ureuëng meuiman mak, ka teuntée dan ka pasti gobnyan geumeuagama deungon agama Islam. Namun cukôp na rugoe, cukôp na weueh, bila mana lé Allah Subhanahu wa Taala hanya neujok keupada geutanyoe nikmat Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik, mak ayah tanyoe neumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé keunoe u gampông nyang alhamdulillah banmandum ureuëng gampông Matang Kulée geumeuagama deungon agama Islam. Walau geutanyoe tameuagama deungon agama Islam, walau bak KTP geutanyoe teutuléh agama geutanyoe agama Islam, Namun ureuëng nyang neumeuagama deungon agama Islam, gohlom teuntée 90% beriman kepada Allah. Keubukti malam nyoe mak, ulôn tuan deuh ulôn tuan kalon ngon ulée mata. Lagée-lagée sang malam nyoe mak, bak pandangan ulôn tuan, watée ulôn tuan kalon malam nyoe mak, lagée-lagée sang itinoe mak malam nyoe bak pandangan ulôn tuan watée ulôn tuan ngieng, lagée-lagée sang ramé ureuëng inong mak ngon ureuëng agam. Nyoe mak. Boh bék lé nyoe lôn tanyong bak droen nyang ka teuka keunoe malam nyoe. Nyoe nyang ka teuka keunoe malam nyoe, nyoe peue peureuté janda bandum? Ha? Na lakoe neuh mak? Pat lakoe droeneuh? Oh, pat, na teupat. Kemudian lom nikmat yang sangat luar biasa neujok lé Allah. Chik putéh tuha muda, nyang gasien, nyang kaya, nyang putéh, nyang itam, nyang tumbon, nyang pijut, nyang paneuk, nyang panyang. Na Allah jok mak saboh nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat. Peue teuma mak nikmat neujok lé Allah? Meunurot lam saboh riwayat, meunurot lam saboh kitab neujelaskan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala neujok keupada geutanyoe keuseumpatan untuk tanyoe meuudeb sinoe di donya Allah. Dalam masa siuroe simalam mak, dalam masa 24 jeuem ayah, teunyata lé Allah Subhanahu wa Ta'ala na neujok keupada geutanyoe saboh keuseumpatan. Siuroe simalam mak, Allah neujok keuseumpatan 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem mak, dalam masa 24 jeuem ayah, teunyata lé Allah Subhanahu wa Ta'ala na neujok keupada geutanyoe saboh nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu nikmat nafah dalam siuroe simalam. Tanyoe tatarek nafah nyang neujok lé Allah dalam jangka banyaknya 24.000 goe tarikan nafah. Padub na ramé ureuëng gampông Matang Kuli nyoe nyang seunantiasa beusyukur, beuterima kasih di atas nikmat nafah nyang ka neujok lé Allah. Padub na ramé ureuëng gampông Matang Kuli nyoe nyang seunantiasa lé geutanyoe beuterima kasih di atas nikmat nafah nyang ka neujok lé Allah. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala neumeusifeuet deungon sifeuet Rahman, Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahim, seunantiasa lé Allah mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, neupeurintahkan keu geutanyoe umat Nabi Muhammad, neupeurunoe mak tanyoe lé Rasulullah, neuanjurkan dalam agama Islam. Mula-mula tabeudôh éh beungoh, takalon droe teuh mantong meunafah, seunantiasa neuyue baca do. Seunantiasa neuyue baca do. Na mak baca doa watée mak beudôh éh beungoh? Mak, na mak baca doa watée mak beudôh éh beungoh? Na. Nyang teuôt-teuôt na cit tri tiga lôn keuneuk deungoe. Nyang teuôt-teuôt na cit tri tiga lôn keuneuk deungoe. Ka tuwoe neuh. Meunyoe ka tuwoe, mari mak ulôn tuan peuingat. Mari mak sama-sama tabaca. Lôn tuan nyang peuphon, lalu keumudian neuulang lé ureuëng droeneuh mak. Bismillahirrahmanirrahim. Ulang sigoe teuk seuôt beuraya. Oh bék lé, na deuh tulông keunan mak. Na deuh? Hana klo neuh kan? Ulang sigoe teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Ha? Oh kon nyan. Kiban si doa mak tabeudôh éh beungoh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilai, seuôt wa ilaihi turja'un. Na neubaca mak? Piôh-piôh kamoe uroe nyoe ureuëng gampông Matang Kulée mak. Hana teumpat lé meubaca nyan doa. Kamoe-kamoe nyang tinggai sinoe, peulom kamoe-kamoe ureuëng inong, meunan meubeudôh éh beungoh, meukalon droe meumantong meunafah. Hana teumpat mak meubaca doa. Meunan jaga teungeut beungoh, kamoe-kamoe ureuëng inong nyang na sinoe. Laju bagah-bagah 'oh watée jaga teungeut beungoh, meuploh bran dua ga saho. Óh lheueh meuploh bran dua ga saho, meuraba bak boh idom lakoe meuh. Sambil meuraba bak boh idom lakoe, peuneukheun lé ureuëng inong Matang Kulée. Oh dududu, my lovely, my honey, my suamiku. Engkau masih bernafas, I love you forever, muah, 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 muah. Hana sempat geubaca do. Laén lom model, laén lom peukateun di ureuëng agam. Di ureueng agam uroe nyoe pih hana teumpat geubaca doa. Meunan geubeudôh éh beungoh, lheueh geukalon droe geuh mantong meunafah, geuploh bron dua goe saho. Óh lheueh geuploh bron dua goe saho, laju bagah-bagah geuraba bak boh idong peurumoh. Sambil geuraba bak boh idong peurumoh, peue teuma geukheun mak lé ureueng agam batang ulèe. Oh duh-duh, my lovely, my honey, my istriku, my cerapeku. Engkau juga masih bernafas. I love you forever. Muah, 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 muah. Hana sempat geubaca doa. Laén lom model, laén lom peukateun di aneuk dara. Di aneuk dara uroe nyoe pih aneuk dara saboh macam. Meunan jaga teungeut beungoh, hana sempat mak ibaca doa. Meunan jaga teungeut beungoh, laju bagah-bagah jaroe meuraba bak HP mak. Peue teuma buet di awaknyan bak HP, hana buet laén meulainkan selfie. Jaga teungeut beungoh, laju bagah-bagah jaroe bak HP. Peue teuma buet di awaknyan bak HP, hana buet laén meulainkan selfie. Gaya selfie pih mantong gaya jameun mak. Lidah u luwa. Meuteu'oh lidah lôn lagèe lidah asèe. Na nyang ladôm meutai poto droe mak ipeutincu babah. Meuteu'oh babah lôn lagèe babah bui. Óh lheueh poto óh lheueh jeukrét ipeuék bak snap WA. Óh lheueh poto óh lheueh jeukrét ipeuék bak Instagram. Óh lheueh poto óh lheueh jeukrét ipeuék bak Facebook. Ituléh saboh kata-kata. Baru aja bangun tidur belum sempat mandi. Ôk masih meugeureumbang, bagi yang suka like, yang tidak abaikan. Hana sempat ibaca doa. Laén lom model, laén lom peukateun di aneuk muda. Di aneuk muda uroe nyoe pih saboh macam. Jaga teungeut beungoh mak hana sempat ibaca doa. Meunan jaga teungeut beungoh, laju bagah-bagah jaroe meuraba bak HP cit. Peue teuma buet awaknyan bak HP, hana buet laén meulainkan preh-preh boh seudeukah. Kon imeuseudeukah mak, ipreh-preh boh seudeukah. Soe tukang meuseudeukah? Syahrama idéh Cina. Meunan jaga teungeut beungoh, laju bagah-bagah bagian wéng cit. Tapi yakin lôn, insya Allah, aneuk muda-aneuk muda nyang na di Matang Kuli nyoe, hana nyang bagian meu'en chip. Ka hana aneuk muda inoe nyang meu'en chip? Na aneuk muda gampông sinoe nyang meu'en chip? Yakin lôn, insya Allah, aneuk muda sinoe aneuk muda jroh-jroh, aneuk muda sinoe aneuk muda gét-gét, hana nyang bagian meu'en chip. Paleng meunyoe na agen sagai sidroe dua. Nyang lôn keuneuk peugah peue teuma mak, jaga teungeut beungoh hana sempat ibaca doa. Padahai takalon droe teuma-teuma meunafah. Keu tanda syukur tanyoe keu Allah, tanda berterima kasih tanyoe keu Allah, seunantiasa mak tabaca doa. Hana jeuet teuma doa lagèe ulôn tuan baca bunoe. Paleng kureueng beutatem baca innalillah nam janjang. Innalillah watèe taah ureueng meuninggai. Neukalon droe mantong meunafah peue teuma mak neubaca alhamdulillah. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan agama. Nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam yang tidak tahu ke mana arah geutanyoe menghadap, yang tidak tahu siapa yang mesti geutanyoe sembah. Alhamdulillah, dengan perjuangan baginda Rasulullah, geutanyoe ka tateuhoe ho nyang mesti geutanyoe menghadap. Geutanyoe ka tateusoe soe nyang mesti geutanyoe sembah, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian lom seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré geutanyoe puwoe kepada segenap para sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka seiring bahu seayur langkah bak neupeurjuangkan agama Allah, rela aneuk neuh jeuet keu yatim, rela peurumoh neuh jeuet keu janda, bahkan rela nyawa meulayang di ujong peudang demi mempertegakkan kalimatul haq. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala. Ulôn tuan ucapkan kepada Al-Muhtaramun Al-Mukarram, gurée geutanyoe bersama selaku pucuk pimpinan dayah, gurée geutanyoe bersama selaku pucuk pimpinan pesantren, gurée geutanyoe bersama selaku pucuk pimpinan balai pengajian nyang na di teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Mari mak sama-sama tameudoa, tameulakée. Lôn mak nyang baca doa, Ureuëng droeneuh mak nyang seuôt amin. Siap mak? Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana. Neubi ya Allah keu gurée kamoe beupanyang umu, beuseuhat badan, beuseuhat pikeran, beusabe-sabe ék geuba kamoe, beusabe-sabe ék geuhu kamoe bak saboh jalan, nyang jalan nyan hana meunuju ho laén, meulainkan tumboh u dalam syeuruga Jannatun Naim. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan kepada segenap para gurée-gurée ulôn tuan yang mungkin hana ulôn tuan sebutkan namanya satu persatu. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Imum Masjid, kepada Teungku Imum Meunasah, kepada Teungku Imum Gampông Matang Kulée nyoe. Juga penghormatan takzim kepada Teungku Keuchik, beliau merupakan pemimpin di dalam desa. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada ketua panitia, ketua pemuda, segenap para panitia dan segenap para pemuda nyang na di Gampông Matang Kulée nyoe. Kemudian, penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Protokol nyang ka lheueh neuprotokoli ulôn tuan untuk neuyue ék sinak watée untuk neuyue dong di hadapan droeneuh malam nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong ulôn tuan ucapkan kepada segenap para aneuk geunaséh Rasulullah, para yatim, para piatu nyang na di gampông geutanyoe nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, juga ulôn tuan ucapkan kepada segenap para aneuk teuntara-teuntara Allah, para santriwan, para santriwati nyang na bak dayah nyang geutanyoe peumulia nyoe. Kemudian, penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala, ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, nyang ka berhadir pada tempat nyang sangat mulia raya nyoe. Ka abéh mak penghormatan? Ka abéh? Nyang tinggai ulôn tuan lakée meu'ah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Beubék lé lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe mak nyang ka teuka keunoe. Ya, nyang ka hadir keunoe mak lôn tuan keuneuk teumanyong, jeuet mak lôn teumanyong bak droeneuh? Watée lôn teumanyong mak neuteuôt bék lagée tateumanyong ngon bak reudeuh. Mak, tujuan neujak keunoe malam nyoe peue bu? Ulang sigoe teuk teuôt beuraya, mak, tujuan neujak keunoe malam nyoe peue bu? Beutôi mak tujuan neujak, neujak deungoe dakwah. Hana tujuan laén. Kadang biasa ladom mak ureuëng jak dakwah na tujuan tersendiri. Ladom tujuan jak dakwah mak semata-mata geujak geujak kalon teungku. Meunyoe nyan tujuan malam nyoe mak rugoe. Pakon tuan peugah rugoe? Karena teungku malam nyoe mak kon lagée teungku tanyoe reuncanakan. Teungku malam nyoe mak kon lagée teungku nyang tanyoe target. Teubayang idroeneuh sang teungku dakwah malam nyoe, bak neudeungoe nan lôn tuan na bageuhôi dari Simpang Mamplam, padahai lôn tuan tinggai di Matang Geulumpang Dua. Lé pajan ka lôn pinah kaka lôn Simpang Mamplam. Lôn tuan tinggai di Matang Geulumpang Dua. Ingat droeneuh sang teubayang teungku dakwah malam nyoe raya panyang. Meubrewok meubulée dada lôn. Watée neukalon trok teungku malam nyoe mak, watée neueu peureuseh lagée tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Ék na keucewa neuh? Dudoe-dudoe aneuk dara seurentak iseuôt hana. Peue pane keucewa teuma teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi Aliando. Meunyoe takalon meulikot, meunyoe takalon meukeue hi Ali Budok. Bék nyan reuncana, bék nyan tujuan mak. Kemudian biasa kayém, biasa lazem ureuëng jak dakwah. Nyang keudua biasa reuncana geujak geujak deungoe lucu. Nyoe bak ulôn tuan mak hana lucu. Kemudian lom biasa kayém, biasa lazem ureuëng geujak dakwah mak hanya semata-mata geujak deungoe lagu. Nyoe pih ulôn tuan lakée meu'ah mak. Bak ulôn tuan mak hana lagu. Kan hanjeuet lôn meulagu mak. Meunyoe keu lagu insya Allah saboh album jeuet ulôn tuan kheun. Tapi nyoe karena keuadaan ulôn tuan mak cukup leulah. Keuadaan ulôn tuan mak cukôp leumoh. Bèk ilèe lôn keuneuk meulagu mak, nyoe meulôn musu mantong ka lagèe ureueng tran èk kreueh. Dari buleuen 9 sampoe 'an malam nyoe mak, nyoe gohlom ulôn tuan istirahat. Malam baroesa ulôn tuan dakwah di Pulo Aceh. Beuklam mak ulôn tuan dakwah di Bayu, Aceh Utara. Nyoe malam nyoe di Palimbang, di Matang Kulèe. Malam singoh ulôn tuan dakwah di Aceh Besar, Banda Aceh. Maka mak nyoe lôn tuan lakèe meu'ah. Kareuna bunoe lagu mak ka lheueh ikheun lé aneuk geutanyoe. Lheueh ikheun lé aneuk geutanyoe neusambong lé gurèe lom bunoe. Neusambong lé teungku deungon suara neuh nyang cukôp indah. Suara neuh nyang cukôp lagak. Watèe tadeungoe su teungku bunoe mak, lagèe-lagèe sang meurhang bulèe teuh. Lagèe-lagèe sang ibeudôh bulèe teuh. Ka nyoe mak, idroeneuh mak na meuri beudôh bulèe lôn watèe deungoe lagu bunoe. Hai nyang na bulèe, nyang hana bulèe boh pui teupeu beudôh. Maka lôn cok keusimpulan malam nyoe mak bak ulôn tuan hana lagu. Lôn takot mak meunyoe teukeudi lôn meulagu lôn eunteuk, lôn takot kon meubulèe neumantong ibeudôh. Lôn takot droe-droe neubeudôh neujak woe paki. Atawa uroe nyoe meunyoe bak lagu mak kon keudéh peugah. Ureueng uroe nyoe tiep cuba-cuba haba geuh. Geukheun bak teungku dakwah, "Hai teungku, lam dakwah hana kasidah, lagèe tapeugöt kuah pliek hana teublah u." Keujeuet meunyoe bak lagu uroe nyoe mak kon keudéh peugah. Meunyoe bak lagu sidroe hana karu balum seureuta. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakat neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuraba bak mublé-blé mata. Ban neupeurasa mamè lagôi na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamè lagôi na irama lagu. Abah tu bèk teuha. Bèk watèe deungoe lagu lagèe plôk tutu nyang ka teublah teuha haba. Nyan phôn nyang teuleuleuh mak ka abéh. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Neuk, nyan nyang dang-dang nyan na jak beuet inoe neuk. Ka bèk lé kaplueng keunoe kajak keuneuk bi péng. Bèk kaplueng ha. Keunoe duek neuk lôn keuneuk bagi-bagi péng malam nyoe. Ka tueng péng nyan? Meunyoe tueng keunoe jak. Hai tueng péng demi nyoe. Keunoe jak nyoe lôn keuneuk jok péng, ka tueng péng. Hai péng ka jok han ka tueng. Bi diturot ya kata. Inoe duek, inoe duek, neuk inoe duek. Ilôn malam nyoe geuundang lé gurèe, geuyue jak peugah haba ngon awak nyoe. Nyoe lôn kalon santri, santriwan, santriwati nyoe pat. Pat awak nyan? Ha? Ka bèk lé aneuk miet nyang beuet inoe pat. Nyoe ka saboh saho ka meusipreuk hana teuho lé tu. Pat pih na lam keulawan. Oh, nyoe. Oh, nyoe pat na geuti dua droe. Na jak beuet inoe neuk. Beuraya teuôt na jak beuet inoe. Na aneuk. Nyang na jak beuet inoe, ci tunyok jaroe nyang na jak beuet inoe. Nyang jak, oh, ramé keu pat-pat. Nyang jak beuet inoe, icong balèe na. Nyang jak beuet inoe meutuwah. Neuk, malam nyoe tanyoe tahadir keunoe hana tujuan laén. Melainkan malam nyoe tajak keunoe mak tujuan semata-mata takeuneuk peurayeuk saboh malam. Takeuneuk peurayeuk saboh uroe. Tanyoe tahadir keunoe malam nyoe, tanyoe tameusapat keunoe malam nyoe, tujuan geutanyoe tajak keunoe malam nyoe mak tapeurayeuk saboh malam, yaitu malam Isra wal Mi... Nyak woe lé keudeh. Peue Isra Mi'raj hana meujan-jan droeneuh. Meunyoe hana rencana deungoe dakwah, nyak woe keudeh. Idon pantang tapeu'ab langsong neutalum. Kon neucép-cép ilèe. Keujeuet cukôp le ceulaka ureueng Aceh ka uroe nyoe. Teumasok baroesa lam pilkada ramé ureueng ceulaka. Teutrok ôn mirah u rumoh, hana tanyong peue péng, peue péng hana cok aju tanyoe. Mak neucép-cép ilèe. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Neuk, Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe Nabi peue neuk? Nabi Muhammad. Soe nan neuk ayah Nabi Muhammad? Beuraya teuôt, soe nan neuk ayah Nabi Muhammad? Soe nan mak Nabi Muhammad? Aminah. Soe nan kakek Nabi Muhammad? Abdul Muttalib. Tunyok jaroe sidroe ureueng. Siapakah nama nenek Nabi Muhammad? Tunyok jaroe. Tiga, dua, satu. Tret, waktunya habis. Bèk lé na jak beuet neuh. Nabi Muhammad ayah neuh nan Abdul. Mak Nabi Muhammad Ami. Kakek Nabi Muhammad Abdul Muttalib. Nenek Nabi Muhammad namanya Fatimah. Ingat neuh? Ék ingat? Aci tiga meunyoe na jak beuet teungku neuk deungoe, beuraya su siap neuh. Beuraya su siap neuh. Aci nyang jak-jak beuet inoe beuraya su lôn keuneuk tre tiga. Anak-anak Nabi. Keunju, keunju, keunju babe. Ulang, ulang, ulang. Anak-anak Nabi. Tiga laki-laki, empat perempuan. Kareh, nyan na jak beuet, meuri na jak beuet. Ah, ci tiga. Anak agam. Ya agam, beuraya su, beuraya su neuh beuh. Beuraya su siap. Beuraya su siap. Ka seuôt siap, oh hana siap. Beuraya su. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Tabrek goh. Lagèe aneuk miet, lagèe aneuk miet ya keu ureueng. Aci tiga teuk beuraya su. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Ah, bereh. Inoe ka im awak droe keuh kuterima keutiga. Droe demak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sambung. Hai keupeue neuhieng neusambong. Seuôt lé ureueng inong, "Yai Teungku, ban keu kamoe ayat panyang, surat panyang. Boh pane kamoe hafai." Neueu mak lôn tre aneuk neuh ngon ayat panyang, surat panyang. Seuôt neuk beuraya su, siap neuk? Siap neuk? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Oh, ka trok, ka trok bak Turjaun. Angkalan mak. Nyan meunyoe bit tayue pabeh sampai trok bak Turjaun habéh baca. Luar biasa na don. Taci teh yah tiga. Oma ya Allah, hantar jeuet mak, oh, bebe raya boh soh rumah tang kuli. Gohlom tatre ka geupeugah boh soh na rencana woe teungku. Bah ramé ureueng agam pat luwa, han urusan ngon ureueng agam. Daripada han leupah tawoe keupeue mantiek urusan ngon ureueng nyan. Buka kisah bacut neuk malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad uroe se. Lahé Nabi Muhammad tanggai. Lahé Nabi Muhammad tanggai 12 Rabiul Ah. Ci tunyok jaroe sidroe ureueng. Hari dan tanggal berapakah wafat Nabi Muhammad? Nyoe ék aju-aju, ék aju-aju péng. Tiga, dua, satu. Tret, waktunya habis. Hati-hati ék 150. Hana habéh sampéng droe malam nyoe. Target neuk bagi-bagi. Neuk, Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe, lahé Nabi Muhammad uroe se, lahé Nabi Muhammad tanggai 12 Rabiul A, wafeuet Nabi Muhammad juga uroe se. Ah, kak, duduk, kak. Duduk nan. Duduk bèk dang, duduk, duduk, duduk. Ha, meutuah. Duduk, duduk. Duduk bèk dang. Ha, dah inong. Duduk, duduk. Bèk dang, sayang. Ai, ka dua. Kita peugah abang itangeng. Alai turot ma, alai turot yah itu. Oka. Nah, lahé Nabi Muhammad uroe Senin tanggai 12 Rabiul A. Wafeuet Nabi Muhammad juga uroe Senin tanggai 12 Rabiul A. Lahé Nabi Muhammad uroe Senin, wafeuet neuh pi uroe Se. Lahé Nabi Muhammad tanggai 12 Rabiul Awal, wafeuet neuh pi tanggai 12 Rabiul A. Lahé Nabi Muhammad di kota Ma. Lahé Nabi Muhammad di kota Ma. Ci tunyok jaroe sidroe ureueng. Apa nama kampung kelahiran Nabi Muhammad? Lahé Nabi Muhammad di kota Ma. Apa nama kampung lahé Nabi Muhammad? Bahasa Aceh, peue nan gampông lahé Nabi Muhammad? Ka Madinah hai biji. Tapi hana masalah, aneuk miet beuhôi. Itu jeuet seuôt. Tiga. Hana ti aneuk miet, ma aneuk miet jeuet cit. Dua. Na nyang ladôm ibuka HP, kalon bak Google, kalon laju. Meunyoe na, 150. Tiga. Dua. Satu. Waktunya habis. Lahé Nabi Muhammad di kota Ma. Nan gampông lahé Nabi Muhammad dalam riwayat, ada yang mengatakan di antara le-le riwayat, ada nama kampung kelahiran Nabi Muhammad. Na nyang peugah mak lam riwayat, nan gampông lahé Nabi Muhammad adalah satu kampung yang bernama Syi'ib Ali. Peue nan gampông lahé Nabi? Syi'ib Ali. Pakon man geupeugah Nabi lahé di kota Mekah? Karena mak Nabi lahé di suatu kota yang kota tersebut merupakan kota yang viral. Meunyoe bahasa tanyoe peugah uroe nyoe viral atau kota yang masyhur, yang terkenal. Maka disebut kelahiran bagi Rasulullah itu di kota Mekah. Persis sama cit lagée geutanyoe ureueng Matang Kulée. Matang Kuli peue Matang Kulée lé? Oh, Matang Kulée. Mak droeneuh ureueng Matang Kulée neubeudoh u Banda Aceh. Neujak u Banda Aceh. Trok neu Banda Aceh, tanyong lé ureueng Banda Aceh, "Kak, dari pat teuka? Dari pat neubeudoh?" Pat mak neuseuôt? Na neuseuôt di Matang Kulée. Na neuseuôt dari Matang Kulée. Pasti tanyong lé awak nyoe meunyoe neuseuôt Matang Kulée, tanyong pat nyang Matang Kulée. Ka nyan mak, peue ta taseuôt di tanyoe? Dari Pelimbang. Pakon taseuôt Pelimbang? Karena kota tanyoe yang terkenal, yaitu peue lé gob, adalah kota Pelimbang, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Begitu juga dengan kelahiran baginda Rasulullah. Nabi Muhammad lahir di kota Mekah. Namun nama kampung kelahiran Nabi Muhammad, satu kampung yang sangat mulia, namanya Syi'ib Ali. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Nyoe malam nyoe mak lôn tuan lakée meu'ah. Teuleubeh awai lôn tuan lakée meu'ah ayah. Teuleubeh awai lôn tuan lakée meu'ah mak. Nyoe malam nyoe kadang mak hana treb lôn tuan peugah haba. Neuduek mak seujenak watée, malam nyoe mak nyoe hana treb lôn tuan dong. Karena nyoe keuadaan ulôn tuan mak cukup leulah. Nyoe keuadaan ulôn tuan mak cukup leumoh, lôn tuan lakée meu'ah mak. Beurayeuk that meu'ah. Kadang malam nyoe mak, bak lôn peurasa-peurasa keuadaan tuboh, bak lôn peurasa-peurasa keuadaan lôn malam nyoe mak, nyoe paleng ék lôn dong malam nyoe mak. Jaroe dua ateueh jeumala. Lôn lakée meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Paleng ék lôn dong malam nyoe, ala kadar éh poh 2 sagai. Ék neuduek mak sampoe poh 2. Bit ék neuduek sampoe poh 2. Ha, duek droe di lôn tak duek bak woe. Ai don peue nyang ék teuma sara neuduek, ie meurumpok jieb, kacang meurumpok am. Ilôn sara kudong inoe meu ie abah na meurumpok ôn. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, gita bak that, tanyoe malam nyoe takeuneuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Seucara hana neusangka-sangka. Seucara hana neuduga-duga. Lé droeneuh malam nyoe mak neumeusapat bak saboh teumpat nyang sangat mulia. Toh teumpat nyang sangat mulia? Di antara le-le teumpat. Di antara le-le teumpat sinoe donya nyoe mak, ada beberapa tempat yang mulianya luar biasa dahsyat. Ada beberapa tempat yang cahayanya tembus sampai trok keudeh u langét. Salah saboh di antara le-le teumpat, yaitu teumpat pengajian nyang lagée meunoe rupa. Balée geutanyoe malam nyoe mak, teumpat geutanyoe duek malam nyoe ayah, walau neukalon seudeurhana, neu-eu balée seudeurhana, neu-eu rumoh abi juga seudeurhana, dalam masa rehat, neukalon balée seudeurhana, Namun mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, meunyoe takeuneuk bandingkan deungon rumoh droen nyang mewah, meunyoe takeuneuk bandingkan deungon rumoh droen nyang dihiasi deungon AC, nyang dihiasi deungon kasô spring bed, lain sebagainya. Namun yakin mak, nyang cukup mulia di hadapan Allah, nyoe teumpat nyoe mak, walau terlihat sederhana, namun teumpat nyoe tumboh cahaya sampai trok keudeh u langét. Nyoe merupakan salah saboh teumpat nyang dinamakan deungon keubon syeuruga Allah. Nyoe malam nyoe mak, droeneuh seucara hana neusangka-sangka ka neuduek lam syeuruga. Seucara hana neusangka-sangka malam nyoe, bak adat tanyoe malam nyoe mak ka taduek lam keubon syeuruga. Nyoe inoe malam nyoe takalon. Toh model ureueng, toh ureueng nyang kiranya ék geuduek lam syeuruga. Nyang kira-kira ék geuduek lam syeuruga malam nyoe lôn yakin insya Allah. Dari phon mula lôn tuan peugah haba sampai aneuk teuk lôn tuan baca doa, barô geubeudôh geujak woe. Nyang kira-kira droe han ék geuduek lam syeuruga, meurasa droe geuh kon asoe syeuruga, sehingga mak pasti siat teuk, teuntut punggong neuh geubeudôh pasti geujak woe. Artinya, meunyoe tanyoe hana galak tamong syeuruga, na saboh teuk teumpat nyang dinamakan deungon neuraka. Malam nyoe mak bak teumpat geutanyoe. Isinoe di gampông Batang Kulé nyoe. Di gampông Batang Kulé nyoe malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Seucara hana neusangka-sangka, seucara hana neuduga-duga malam nyoe mak, di teungoh-teungoh geutanyoe mak, na sidroe jamé Allah nyang paleng mulia. Soe teungku jamé nyang paleng mulia nyan? Kon Kapolsek, kon Danramil, kon Muspika, kon Pak Camat. Soe cit mak jamé nyang paleng mulia malam nyoe? Kon teungku dakwah, kon lôn. Na jamé malam nyoe mak di teungoh-teungoh geutanyoe. Sidroe jamé Allah nyang paleng mulia, hana taundang, tapi beliau na di teungoh-teungoh geutanyoe. Soe gobnyan? Arwah daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe mak, malam nyoe ayah, seucara hana neusangka-sangka, seucara hana neuduga-duga, malam nyoe di teungoh-teungoh geutanyoe na arwah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peubuet mak Nabi keunoe malam nyoe? Hana tujuan laén mak Rasulullah malam nyoe neujak, melainkan neujak deungon dua droe malaikat Allah seucara khusus. Kon malaikat nyang jaga tanyoe kiri ngon kanan, melainkan malam nyoe seucara khusus neuyue treun lé Allah, neuyue jak peungon roh Nabi Muhammad. Dua droe malaikat nyang paleng luar biasa neujak malam nyoe mak neujak peungon Rasulullah. Nabi malam nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Cuman tanyoe han deuh takalon ngon ulée mata. Tanyoe mak han deuh taeu Rasulullah malam nyoe. Pat neuduek mak Nabi malam nyoe? Seungkira tanyoe malam nyoe deuh takalon Rasulullah, seungkira tanyoe malam nyoe deuh taeu panggil, deuh taeu Nabi Muhammad, sunggoh tanyoe malam nyoe mak tameuseunoh-seunoh untuk tameurumpok deungon Rasulullah. Namun tanyoe malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, geutanyoe nyang tameuiman keu Allah, geutanyoe nyang tameuiman keu Nabi, imani dalam até geutanyoe bahwa Nabi malam nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Peubuet mak Rasulullah neujak keunoe malam nyoe? Geukeuneuk kalon, toh umat nyang beutôi-beutôi cinta keu Nabi, toh umat nyang malam nyoe ijak keunoe nyang beutôi-beutôi ikeuneuk mita ridha Allah. Maka umat-umat nyang malam nyoe dijak beutôi-beutôi kareuna Allah, beutôi-beutôi kareuna Nabi. Maka neukheun lé Rasulullah bak dua droe malaikat. Peue mak neukheun lé Nabi Muhammad? Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông tiga malam nyoe pareksa lé gata ureuëng gampông Batang Kuli. Ureuëng gampông Batang Kuli malam nyoe tulông pareksa lé gata, baik nyang na icong balée, maupun nyang na yup tenda, maupun nyang na yup bak mamplang, maupun nyang teudang-dang ideh luwa. Tulông tiga lé gata pareksa siat malam nyoe. Óh lheueh tapareksa neukheun lé Nabi Muhammad, bék tuwoe lé gata tatuléh nan awaknyan. Tatuléh nan awaknyan lam catatan gata neukheun lé Nabi. Beudôh mak dua droe malaikat Allah, laju bagah-bagah mak geujak tuléh nan droeneuh. Alhamdulillah malam nyoe mak, tanpa neupeurasa-peurasa, tanpa neuthée-thée mak, droen nyang ka hadir keunoe malam nyoe. Teumasok malam nyoe mak na lam catatan malaikat. Geutuléh mak nama-nama geutanyoe. Teumasok malam nyoe Kak Ti, Kak Syah, Kak Laili, Kak Boidah. Bandum mak lam catatan malaikat. Óh lheueh geutuléh nama droeneuh mak, neutanyong lé Rasulullah, neukheun lé dua droe malaikat Allah, "Duhai malaikat Allah, nyoe nan ka lheueh kamoe tuléh. Ho kamoe mé?" neukheun lé dua malaikat. Peue mak neuseuôt lé Rasulullah? "Duhai malaikat Allah, Alèh ék theun malam nyoe, simalam teuk hom nyoe. Memang beutôi-beutôi peuet brat leumah. Karab-karab bunoe lôn keuneuk kheun bak gurèe nyang sinoe bunoe bak Teungku Muni. Lôn keuneuk kheun tanoh ék droeneuh kan di malam nyoe. Malah ka trok lôn keuneuk daerah Palembang. Lôn keuneuk beutôi-beutôi sang lagèe-lagèe Kanada. Nyoe teukeudi meuninggai lôn inoe di panggong malam nyoe, nyak puwoe lôn Batang Geulumpang Dua, apa? Bèk nyak tanom inoe Batang Kuli, ha, inoe. Boka ulang bak thon. Lheueh nyan mak neukheun lé Nabi Muhammad. Peue mak neukheun lé Rasulullah? Duhai malaikat Allah, nyan nan nyang ka lheueh gata tuléh bak catatan gata. Tulông cok sigoe nama-nama nyan, laju bagah-bagah peuék lé gata. Peuleumah keudeh bak Allah, lalu keumudian cok nan awaknyan. Tuléh lé gata neukheun lé malaikat, neukheun lé Rasulullah. Tuléh lé gata, duhai malaikat Allah, bak pintoe syeuruga Allah. Hana galak tamong syeuruga mak? Hana neuteu'oh damé lagoe? Ka teulat, ka teulat. Iji meunyoe na ureueng pakat tamong syeuruga mak beubagah-bagah tateu'oh a, bak lôn peurasa sang ureueng gampông Batang Kulé nyoe mak, hana galak syeuruga. Meunyoe galak pasti bagah-bagah geuteu'oh a, atau ladôm meunoe mak, kon han geuteu'oh damé Teungku. Ladôm na cit seubahagian ureueng han geujeuet teu'oh seumbarangan. Até geukalon ateueh jumoh droe geuh, hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Nyoe meunurot lôn kalon hi seperti asoe neuraka tu. Oh, bèk lé lôn peugah droe asoe neuraka, mak na beungèh neuh. Lôn peugah droe asoe neuraka na beungèh neuh. Beungèh nyang geuyue lé Allah na neupeubuet. Geuyue seumbahyang na neuseumbahyang. Geuyue puasa na neupuasa. Geuyue bi jakeuet na neubi jakeuet. Han geubi meuupat na neumeuupat. Na cit. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, malam nyoe mak seucara hana neusangka-sangka, droeneuh lagèe meunoe malam nyoe neumeusapat, lagèe meunoe singoh tanyoe neupeusapat lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Kadang na sidroe dua ureueng han geupatéh mak haba ulôn tuan. Oh, bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Lôn tanyong bak droeneuh mak dua lakèe meu'ah. Nyoe nyang ka meusapat keunoe malam nyoe mak. Neupatéh kira-kira ngon gara-gara meusapat malam nyoe? Tanyoe meusapat lagèe meunoe tameusapat malam nyoe geupeusapat lé Allah singoh lam syeuruga. Neupatéh? Oh, neupatéh. Ka jeuet mungken haba lôn mak hana neupatéh. Ka jeuet mungken haba lôn hana neudeungoe. Nyoe mak lôn keuneuk peugah, lôn keuneuk rawi saboh hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang mungken haba lôn han jeuet keu rak até. Kadang mungken haba lôn mak han jeuet keu neupatéh malam nyoe. Tapi nyoe lôn keuneuk peugah saboh hadis Rasulullah nyang meutuléh mak dalam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362. Saboh hadis Rasulullah nyang diriwayatkan oleh Imam Yafi'i Yamani. Peue mak neukheun lé Rasulullah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa ahya'a ta'aman wa akhla makanan, sara sababan li qiraati maulidir rusul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Peue mak neukheun lé Rasulullah? Oh, bèk lé mak mantong na uji mak. Hana lé mupeue bacut, hana lé. Meunyoe hana lé bang neubuka. Meunyoe hana lé uji neubuka. Nyoe karat bacut. Nyang teutôp neubuka. Ha, karat tu meukaboh bacut. Buka. Meunyoe hana lé uji, meunyoe uji bèk. Daripada peue teuma tiga nyan gara-gara nyoe di acara laju buka nyan, reuloh data nyan. Tapi meunyoe hana lé ujeuen bang neubuka. Insya Allah beureukat. Dak na pih teuplè ujeuen malam nyoe jeuet keu beureukat. Nyoe makin lagak tu. Cek, satu, dua. Ya, adalah ni. Buka. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Neukheun lé Rasulullah, putra neukheun lé Nabi mak. Soe sibarang kasoe nyang item meusapat bak uroe lahé Nabi Muhammad. Ipakat syedara-syedara, ipakat keuluwarga-keuluwarga, ipakat sanak syedara ureueng sampéng rumoh. Bandum ipakat untuk meusapat bak saboh teumpat. Tujuan ijak keunoe malam nyoe hana laén. Sara sababan li qiraati maulidir rusul. Tujuan jih ijak malam nyoe mak seumata-mata ikeuneuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Maka tanyoe-tanyoe nyang tahadir keunoe malam nyoe, neupeugah mak lé Rasulullah, "Ba'atsahullahu yaumal qiyamah," singoh neubangkét lé Allah lam blang padang mahsyar, "ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin." Singoh tanyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, lagée meunoe tanyoe meusapat malam nyoe, lagée meunoe tanyoe meuhimpon malam nyoe, lagée meunoe mak singoh tanyoe meusapat di dalam teumpat di mana tanyoe geubangkét lé Allah dalam blang padang mahsyar, digeuneureng tanyoe singoh mak para nabi dan rasul, para syuhada, ureuëng syahid nyang ka awai neuwoe bak Allah, teumasok deungon para alim ulama Allah nyang na sidroe dua di ateueh rhueng donya Allah. Seunantiasa singoh tanyoe lam blang Padang Mahsyar neubangkét deungon ureuëng-ureuëng saleh. Óh lheueh neubangkét deungon ureuëng saleh, óh lheueh neubangkét di sampéng Rasulullah, keumudian Allah neupeuteumpatkan tanyoe bak saboh teumpat nyang paleng luar biasa dahsyat, yaitu di dalam syeuruga Jannatun Naim. Nyoe mak haba Nabi. Nyoe mak haba na, ka jeuet haba lôn hana neupatéh, tapi nyoe mak haba Nabi. Mak, tanyoe tamong syeuruga Allah, mak, kon kareuna seumayang tanyoe. Mak, tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna puasa tanyoe. Tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna jak-jak woe umrah tanyoe. Tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna haji tanyoe. Tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna seudeukah geutanyoe. Tapi tanyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ibadah nyang tanyoe peubuet memang perantara untuk mendapatkan ridha Allah. Namun yakinkanlah, yang pertama sekali untuk tanyoe bisa tatamong dalam syeuruga Allah semata-mata mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang soe tuoh malam nyoe mak, soe tuoh malam nyoe ayah, ngon neujak keunoe malam nyoe, neuduek sinoe mak, walau lam keuadaan ujeuen rhah, walau lam keuadaan geulanteue that, malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, jak droeneuh malam nyoe, duek droeneuh malam nyoe, han geupeusia-sia lé Allah. Kadang ngon neujak malam nyoe mak, droeneuh mendapatkan ridha Allah. Neuwoe siat teuk bak dakwah, reubah neuh bak jalan, meusipak keunoe gatéh, droeneuh meuninggai donya, meuninggai droeneuh mak meutuwah dalam keadaan mendapatkan ridha daripada Allah. Meunyoe tanyoe meurumpok ridha daripada Allah, otomatis tanyoe singoh neupeuteumpatkan lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim ngon beureukat neujak dakwah malam nyoe. Hai Teungku, tapi seubahagian uroe nyoe na ureuëng nyang ikheun. Peue ikheun Teungku? Keupeue ilée tujuan peuduek dakwah? Keupeue ilée tujuan jak peugét khauri maulud? Keupeue ilée tujuan jak peugét jak meuseulaweuet keu Nabi Muhammad? Meuseu cuntoh mak dua lakée meu'ah. Trok ureuëng keunoe u gampông Matang Kulé nyoe. Trok ureuëng u gampông Matang Kulé nyoe mak ijak jak peugah bak droe. Kadang ladôm na janggot saboh reuga. Ijak keunoe jak peugah, han jeuet peuduek dakwah, han jeuet meukhauri maulud, han jeuet meuseulaweuet keu Nabi. Kira-kira neupatéh peue han? Oh, neupatéh peue han? Nyan meunyoe teukeudi trok ureuëng lagée meunan, meunyoe seandai jih na janggot, bak janggot mak neupéh, bak janggot mak neumat, neupéh bak aspal. Pakon lôn tuan peugah meunan? Neu-eu mak malam nyoe ngon gara-gara na dakwah. Malam nyoe ngon gara-gara na dakwah bak dayah geutanyoe. Peue teuma Teungku nyang teujadi ngon gara-gara na dakwah malam nyoe mak di ateueh panggong nyang paleng mulia nyoe. Dakwah nyoe meurupakan syiar agama Islam. Mak, dakwah nyoe meurupakan syiar agama. Meunyoe nyoe meurupakan syiar agama, geuyue peudeuh lé Allah, geuyue peuleumah lé Allah. Malah lôn tuan lakée meu'ah. Nyoe teukeudi ukeue na neupeugét lom acara. Ho droe na aneuk-aneuk muda nyang na i Matang Kulé. Nyan ukeue meunyoe teukeudi na neugleng bendera nyan, nyan bék bak lorong nyoe mantong. Adak jeuet dari sinoe beutrok u Kudée Peulimbang tadi. Keupeue meunan tujuan Teungku? Artinya tanyoe takeuneuk peuleumah bahwa ini merupakan syiar agama Islam. Ukeue meunyoe teukeudi neukeuneuk peugah panggong, bék cuman sekedar meunoe, beubeutôi-beutôi beuleubeh lom luar biasa. Artinya apa? Untuk menampakkan bahwa ini syiar agama Islam. Ngon gara-gara na dakwah malam nyoe mak. Ngon gara-gara na dakwah malam nyoe ayah, lé geutanyoe mak deuh tadeungoe dan takalon ngon ulée mata bahwa di ateueh mimbar nyoe ureuëng neubaca seulaweuet keupada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca seulaweuet keu Nabi Muhammad mak neuyue peue neutham. Mak, baca seulaweuet keu Nabi Muhammad neuyue peue neutham. Soe nyang yue mak? Kon nabi mak nyang yue. Kon malaikat nyang yue. Kon gurée nyang yue. Kon ulama nyang yue. Soe cit mak nyang yue baca seulaweuet keupada Nabi Muhammad? Mutlak mak peurintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meutuléh mak dalam agama. Meutuléh mak dalam Al-Quran. Peue mak meutuléh dalam Al-Quran? Kau jin lom lah. Kau jin lom ka keuneuk. Hana peue. Daripada rendah. Kata maklum mak buka. Kau jin lom. Mak teugohlom brat dong, ai ho neuh. Oh, teugohlom brat ujeuen, dak jeuet neubeudoh ni awoe ju. Tapi meunyoe ka brat hana leupah neuwoe lé. Nyang kira-kira beudôh-beudôh nyoe hana. Ilôn hana masalah malam nyoe. Droeneuh malam nyoe mak na neudeungoe dakwah lôn neudeungoe, hana neubeudôh ya Allah, ya Allah. Man Teungku ngon soe neupeugah haba malam nyoe, na panitia ngon panitia neupeugah haba. Panitia pih ka ya Allah, na ureueng thon ngon ureueng thon neupeugah haba. Nyoe kira-kira ka brat mak, nyoe hanjeuet duek lé nan, nyoe kira-kira ni awak jua na. Buka. Ulang bak thot, kulét peugah putra tanyoe. Dalam Al-Quran mak meutuléh. Neukheun mak lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah bersalawat kepada Nabi Muhammad. Hai ureueng gampông Matang Kulé hai, nyang neumeuiman keu Allah, nyang neumeuiman keu Rasulullah, meuseulaweuet lé gata keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet keu Nabi mak peurintah dalam agama. Cuma lôn tanyong bak droeneuh mak, teukeudi hana dakwah malam nyoe. Idroeneuh i rumoh neuéh keu droeneuh. Idroeneuh i rumoh neuduek-duek keu droeneuh. Idroeneuh i rumoh kadang neunonton TV keu droeneuh. Tuan lakée meu'ah mak, teukeudi hana dakwah malam nyoe. Hana tabeudôh lagée bunoe tabeudôh tabaca seulaweuet. Teukeudi droeneuh i rumoh keu droeneuh, mantong na meu-eu baca seulaweuet. Mantong na meu-eu baca seulaweuet. Pajan mak neubaca seulaweuet? Lam seumayang atra wajéb. Lam seumayang hana tabaca seulaweuet, han sah seumayang. Karena salah saboh rukon lam seumayang yaitu selawat kepada Nabi Muhammad. I luwa seumayang mantong na meu-eu meuseulaweuet. Pat takeuneuk cok lom hana lé barang. Uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah weueh teuh. Beda that ureueng Matang Kuli uroe nyoe ngon Matang Kuli jameun. Meunyoe ureueng Matang Kuli jameun mak, Abu Syik, Abu Syik tanyoe jameun. Bék lé tapeugah jiôh, tingkat meugreb mak su azan di meunasah, meusapat ureueng meunasah. Su azan meugreb mak meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beudôh Abu Syik tanyoe geusok ija krông, geusok bajée, geusok kupiah meunasah. Trok u meunasah mak lheueh neuseumayang jamaah lhée rakaat, lheueh neubaca doa, lheueh neubaca seulaweuet, beudôh geuwoe u rumoh. Nyoe Abu Syik jameun mak. Abu Syik uroe nyoe kadang ladôm tuan lakée meu'ah. Kadang-kadang teungoh azan meugreb, teungoh jamaah meugreb, gobnyan meusapat idéh bak keudée kupi. Geutem duek bak keudée kupi daripada geujak u masjid. Kadang ladôm na sidroe dua, kadang teungoh meugreb bak blang keudroe geuh. Kadang na sidroe dua teungoh meugreb malah mantong na bak lapangan bola. Beda deungon ureueng-ureueng Matang Kuli jameun. Meunyoe ureueng Matang Kuli jameun mak tuan lakée meu'ah, ka hana geurumpok jak jamaah asa, ka hana geurumpok jak jamaah leuhô, meugreb mak meusapat ureueng i masjid. Meugreb mak meusapat ureueng meunasah. Lheueh geuseumayang, lheueh geumeudoa, lheueh geumeuseulaweuet, geubeudôh geuwoe u rumoh. Trok u rumoh mak dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun. Dang-dang geupajoh masakan yai tagun lé peurumoh, geuduek siat geubaca lé ureueng tagun. Ureueng-ureueng tuha jameun mak tuan lakée meu'ah. Geuduek siat geucok buku, buku Sirah Nabawiyah. Atau meunyoe bahasa laén tanyoe peugah mak, buku Hikayat Nabi. Geucok lé ureueng syik tanyoe jameun, geucok mak geubaca. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Makkah, Aminah bunda, 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, maleng kan nyang na, hareuta neukeubah, Saboh jariah limong boh unta. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjongan kami. Ureueng jameun. Lheueh droe geubaca seulaweuet, keu aneuk cucoe geupeudeungoe seulaweuet. Ureueng-ureueng jameun mak tuan lakèe ma lheueh seumayang Maghrib, geucok Quran. Lheueh droe geubaca Quran, keu aneuk cucoe geupeudeungoe Quran. Ureueng jameun mak i Matang Kuli nyoe tuan lakèe ma. Nyan reutak ubé nan aneuk miet, hana geujak jok bak teungku lom. Nyan reutak ubé nan aneuk miet mak tuan lakèe ma, ureueng Matang Kuli jameun. Reutak ubé nan aneuk miet, hana geujak jok keunoe u balèe. Pakon mak hana geujok u balèe? Geuteupeue mak nyan reutak ubé nan, nyan reutak ubat sakét ulèe. Reutak ubé nan nyan reutak bodrek mak. Tapeugah bi bak awaknyan. Ladôm tuan lakèe meu'ah nyan reutak ubé nan mak watèe taseumeubeuet icong balèe. Kadang ladôm na nyang model icok keupiah teungku ipeugah keu bola voli awaknyan. Icok keupiah teungku iteumih ateueh ngon. Oke, teungku hanjeuet bèk mayang-mayang lagèe meunan, hanjeuet cok-cok keupiah teungku. Hana imayang irakui, mayang iralikot teungku, teungku ka icok puréh lom. Geukheun teungku hanjeuet cok-cok puréh ngon. Hana imayang iralikot, imayang iralikot teuma teungku ka icok Quran lom. Hanjeuet cok-cok Quran ngon. Hana lom trok bak nyan ka imusu ipai likot teungku, teungku ka igeuti aneuk kreh lom. Nyoe ubé noe mak cupo hék, teuma han patéh keu ci neutré sigoe hai oh. Meunyoe hana patéh mak, ci neutré sigoe nyoe reutak ubé noe mak bèk neujok bak teungku. Neulakèe idin bak teungku meusigoe minggu mantong. Teungku, neupidin teungku 3 minggu hana lôn ba balèe. Lôn keuneuk eu peue beutôi lagèe teungku dakwah até peugah, neucok aneuk neumak 3 minggu, neupeubeuet keudroe ni rumoh. Soe tukang peubeuet? Yah. Bak yah ni peubeuet mak. Lôn tuan yakin mak, insya Allah. Malam phon ibeuet ngon yah, siblah gadôh ôn punyueng. Malam keudua na gadôh dua ôn punyueng. 3 minggu ibeuet ngon yah, ôn punyueng ka gadôh, aneuk mata na ni. Geuculek mak. Bèk-bèk geuculek nyoe reutak ubé noe, ét igoe tu. Bèk ilèe nyang tapeugah ngon teungku, kadang ngon droeneuh rumoh mak hai deungoe haba ni. Ulôn kamoe ipeunoh bak balèe. Keujeuet meunyoe ureueng tuha jameun tuan lakèe meu'ah, rata rumoh mantong ureueng geupeubeuet keudroe. Rata rumoh mantong model na tadeungoe su Quran. Jameun di Matang Kuli mantong tadeungoe su mak, rata rumoh. Alèh teuh barèh a, ba cit koh barèh bu a bu. Rumoh blah deh laén lom su. Ba teuh barèh ba, ba yue barèh bi, ba cit koh barèh bu, ta teuh barèh ta, ba bi bu ta. Rumoh blah deh laén lom su, blah noe ureueng meuseulaweuet, blah deh ureueng meuseulaweuet. Uroe nyoe i Matang Kuli nyoe mak weueh teuh. Teutajak sigoe-goe talewat, kadang-kadang kon keudéh peugah. Teungoh meugreb, teungoh bak televisi. Tanyoe uroe nyoe teungoh meugreb, teungoh laloe bak TV. Taroklah nyang na seumayang meugreb, meunan lheueh assalamualaikum, assalamualaikum, laju bagah-bagah bak televisi. Meunyoe baroesa siat mak na filem bak TV, judul jih Ikatan Cinta Suci. Yang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo. Nyan gara-gara filem nyan hana meurumpok lé duek ateueh tika musala. Gara-gara filem nyan hana meurumpok lé ibadah. Gara-gara filem nyan hana meurumpok lé jak majlis taklim. Ka laloe tanyoe mak ka sibok. Meunyoe ureueng jameun mak rata rumoh tadeungoe ureueng meuseulaweuet. Uroe nyoe kadang ladôm teungoh meugreb teungoh tadeungoe su i rumoh. तुम ही मुझको बता दे, चाहूं मैं ना, अपने तो दिल का बता दे, चाहूं मैं ना। Tajak rumoh blah deh laén lom su. तेरी मेरी ये मुझको ए, ए, ए। Tajak lam rumoh blah deh mak. Keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh janda. I janda budok nyan pih teungoh meugreb teungoh hana iteungoe rhé. Igoe laén teungoh meugreb teungoh imeuseulaweuet. Igoe laén teungoh meugreb teungoh ibaca Quran. I janda budok nyan teungoh meugreb teungoh imubuet. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuhan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih, Di dalam kandang janda mana, janda mana tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana, janda mana tuan senangi? Janda yang hitam, janda yang hitam yang raya panjang. Hana teumpat geubaca seula. Tajak lom rumoh blah deh. Keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh manyét. I manyét meutuwah nyan, igoe ka lagée tiang gon. Siblah rot barôh, siblah rot timu tinggai igoe. Igoe laén teungoh meugreb tinggai meuseulaweuet. Igoe laén teungoh meugreb tinggai baca Quran. I manyét meutuwah nyan teungoh meugreb tinggai geumubuet. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa batén, mengharap abang dampingi curé. Geuteuôt lé Abu Luwa hana lôn curé. Hana teumpat baca seula. Padahai meuseulaweuet keu Nabi Muhammad peurintah dalam agama. Meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad geuyue lé Allah. Tapi uroe nyoe padub na ramé geutanyoe nyang tameungaku droe tameunabi deungon Nabi Muhammad. Tapeugah droe tameunabi deungon Rasulullah. Tapi kenapa dan berapa banyak hari ini kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ureuëng tuha jameun mak imatang kuli tuha lakée meu'ah. Ureuëng tuha jameun mak tuha lakée meu'ah. Le droe geubaca seulaweuet, trok bak tingkat ureuëng-ureuëng tuha jameun di gampông Matang Kuli, meunan lheueh geumeulahirkan, laju bagah-bagah phon kon bak aneuëk geupeudeungoe kalimah thaibah. Inoe mak ureuëng jameun. Lahé aneuëk geuh, laju bagah-bagah phon kon geupeudeungoe azan. Ureuëng jameun. Uroe nyoe mak di gampông Matang Kulée, uroe nyoe mak tuha lakée meu'ah. Lahé aneuëk mantong na peudeungoe-peudeungoe azan. Oh, lahé aneuëk mantong na peudeungoe-peudeungoe azan. Lahé aneuëk agam geuyue a. Lahé aneuëk agam geuyue a. Lahé aneuëk inong geuyue kamat. Payu. Beuet neujak bék neujapék cuma lé. Lahé aneuëk agam geuyue azan. Lahé aneuëk inong pih geuyue a. Geuyue azan. Itanyoe aneuëk agam taazan. Aneuëk inong takamat. Rayeuk awaknyan meutapeusalah teuka awaknyan. Imeunasah tu azan. Hayya 'alas salah. Aneuëk dara i rumoh. Lalong ngon TikTok. Imeunasah teungoh geuazan jih rumoh teungoh lalong. Ampôn bang jago, sorry bang jago. Imeunasah teungoh geuazan. Hayya 'alas salah. Sikok bagi dua, sikok bagi dua. Takeuneuk peusalah keu aneuëk dara nyoe hana salah awaknyan. Kenapa kon? Manyak ikon hana geu-a. Padahai dari semenjak aneuëk lahé mak, bagah-bagah laju phon kon tapeudeungoe azan. Ho tukang azan? Teungku Imum? Oh, lôn pike Teungku Imum. Ai kon han mungken. Kon han geutem, insya Allah geutem Teungku Imum tanyoe mak lé yakin. Walau umu geuhnyan ka tuha, tapi insya Allah geutem peue azan. Meutamadiah geutem ya bang tanyoe. Na nyang han geutem jak tamadiah bak rumoh droe Teungku Imum. Anak adak lau jin geujak ka nyoe mak. Itu nama kata undang geujak mak. Nyan nyoe tingkat nyan mak. Mandum adak nyang geutem jak. Cuma hana mungken takai. Meutu contoh rumoh blah nan lahé sinyak. Beudôh yah sinyak rumoh blah nan jak bak teungku, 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 teungku. Lôn ka trok jamé teungku rumoh. Lôn teungku ka trok sinyak, saboh ka lahé sinyak teungku. Alhamdulillah teungku sinyak kali nyoe ban saboh agam teungku. Sama that lagée lôn teungku, oh neujak, teungku neujak di azan. Gét neukheun lé Teungku Imum. Beudôh Teungku Imum mak neujak azan. Trok keunan u rumoh droe watée geuneuk azan lé Teungku Imum, gohlom trok bak hayya 'alas salah, ka lahé rumoh blah deh. Seuleubuk Teungku Imum dari rumoh nyan plueng keudeh rumoh blah deh. Teungku Imum pih ka tuha até angén. Meuninggai Teungku Imum seuleubuk bak geuplueng-plueng ya azan aneuk droe. Ka hana mungken mak. Soe si tukang azan nyang mungken mak? Soe? Ya. Lakoe mak. Kan ya? Tapi neukalon-kalon lakoe nyoe. Neukalon-kalon lakoe nyoe meusti kadang ladôm na lakée meu'ah. Ladôm na model lakoe mak dua lakée meu'ah. Bék mandum lakoe tayue azan. Karena na seubahagian lakoe nyang hana keumah sapeue. Ladôm lakoe mak dua lakée meu'ah na model lakoe IQ meujampu ngon ék punyueng. Nyan meunyoe teukeudi na lakoe na IQ geuh meujampu ngon ék punyueng, bék neupaksa. Bék idong na ayu bak lakoe toh teungku lakoe IQ meujampu ngon ék punyueng. Lakoe IQ meujampu ngon ék punyueng, bék ilée tapeugah azan. Meuseumayang hana geutanyoe kiblat. Bék ilée tapeugah u meunasah, U meuseujid uroe Jumat hana deuh geuh. Nyan meunyoe na ureuëng gampông Matang Kuli nyoe, ureuëng agam nyang na sinoe, uroe Jumat hana deuh i meuseujid, nyan kon ureuëng agam. Soe sigoe nyan? Bui tuha. Soe peugah? Nabi mak nyang peugah keunoe. Angkajeuet meunyoe teukeudi na lakoe na model lagée nyan, bék neupaksa mak. Daerah lôn geupaksa lakoe geuh. Meunan lôn lahé sinyak geuhôi lakoe bang. Sinyak ka lahé bang, azan bang. Geutamong lé ureuëng agam lam kama. Teukalon lam kama, mak droe geuh na inan. Mak tuan geuh na inan. Peurumoh geuh na inan. Mablin geuh na inan. Mablin. Ureuëng tuha jameun kamoe meukheun mablin ma. Uroe nyoe ureuëng Matang Kulée ka cuek, ka kheun bukdes. Buk bidan desa. Nyoe jameun kon mablin teukheun. Dudoe di ureuëng agam nyoe mak atra ka meuramah ka keu geucok minyak geuazan. Atra cit atra ka meuramah kiban tapeugah geucok minyak geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mak tuan kok teunang até. Geugusuk dada mak tuan, neukheun mak tuan, "Tupo ya Allah meulintée lôn." Jeuet igoe adat. Pakon han teugaga keudeh u meunasah. Pakon han teugaga keudeh u masjid. Tupo ya Allah kok teunang mak tuan. Ukuran watée saat nyan seunang mak tuan luar biasa geukheun bak mablin, "Pak, meulintée lôn kiban carông bak adat." Lagée-lagée sang na tinggai dayah lé 10 thon. Rupa jih mak hana habéh geudeungoe lom. Tarék lé meulintée. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar. Ka meuramah. Tangkira aneuk manyak jih peugah haba ikeue lé aneuk miet, "Hai gawat that cara atan lagoe nyan." Angkajeuet meunyoe teukeudi na lakoe na model lagée meunan, yue geuthée lakoe. Yue jak lakoe lam pageue keudeh bang, geuthée droeneuh bang. Lam WC, lam WC, lam WC keudeh droeneuh. Lheueh neuyue geuthée gobnyan, cok sinyak mak azan lé tanyoe ureuëng inong. Jeuet azan tanyoe ureuëng inong. Oh, jeuet azan tanyoe ureuëng inong. Ha? Jeuet azan puhan tanyoe ureuëng inong. Jeuet, soe peugah han jeuet. Teungku dah peugah han jeuet. Hana masalah azan, nyang bék na azan i meunasah. Nyang bék na azan idon i meuseujid. Bék idon singoh neueu hana bilui meunasah, jak droe meunasah, jak péh-péh miet. Beukeue ju keudeh barat idon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyai beudôh ureuëng agam nyang na i gampông Batang Kulée, meusigoe ngon meunasah icot nyoe. Inan nyang hana mungken. Nyai pat lam kama keudroe lahé sinyak, silakan ta'a. Silakan taazan. Óh lheueh taazan takamat. Aneuk agam meunan, aneuk inong meunan. Azan rot punyueng uneuen, kamat rot punyueng wie. Lheueh na azan, lheueh neukamat mak, sunat neupeudeungoe bak punyueng aneuk saboh ayat Al-Qur'an. Saboh surat Al-Qur'an. Kon saboh ayat. Saboh surat Al-Qur'an. Surat peue teungku tapeudeungoe bak aneuk? Peudeungoe mak watée saát aneuk lahé. Saboh surat Al-Qur'an, yaitu surat Al-Qadar. Jitunyok jaroe nyang jihafai surat Al-Qadar. Klu jih, klu jih seuréng geubaca malam 15 lam buleuen Ramadhan. Hana muphom? Surat Al-Qadar kiban? Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Neubaca mak sampai habéh. Keupeue teungku tabaca surat nyan? Keupeue teungku tabaca ayat nyan? Meutuléh mak dalam kitab I'anatut Talibin. Faedah tabaca surat Al-Qadar bak punyueng sinyak, rayeuk aneuk nyoe singoh mak, aneuk nyoe akan terhindar daripada dosa zina. Faedah tabaca surat Al-Qadar, rayeuk aneuk teusingoh, aneuk nyoe terhindar daripada dosa zina. Hai teungku, bék neujak peugah masalah zina inoe Matang Kuli. Aneuk kamoe sinoe hana jak meuzina teungku. Bék neujak peugah-peugah bah nyan. Memang mak aneuk droen hana meuzina. Tapi uroe nyoe mak lôn teujeuet yakin, 99,9% aneuk generasi Islam, aneuk generasi Aceh uroe nyoe, 99,9% hana meuzina, tapi 90,9% awak nyoe mak ka tipéh, ka teupéh nyang namanya mukadimah zina. Zina hana mak, tapi mukadimah zina ka teupéh. Toh teungku mukadimah zina? Meunyoe bahasa aneuk dara, aneuk muda inoe di gampông Batang Kuli, istilah bahasa awak nyan uroe nyoe mak pacar-pacaran. Na aneuk dara lam Keulawan nyang gohlom kawin? Inoe hana, nyoe cara masa Belanda. Cuma lé, na aneuk dara nyang gohlom kawin? Nah. Hana hi tagai. Kita eu aneuk dara lagèe aneuk dara masa Belanda tu. Hana piang mubleh. Hai pane mubleh, teuma-teuma nyak uroe nyoe beno brok ulèe, taeu bak muka ka keunong beudak K5. Hana tateu'oh beda lé antara ureueng tuha ngon aneuk dara uroe nyoe. Taeu aneuk dara tapike ureueng tuha, taeu ureueng tuha tapike aneuk dara. Hai aneuk dara hai, tuan lakèe meu'ah. Uroe nyoe mak istilah awak nyoe uroe nyoe mukadimah zina mak. Ka nyang nama jih teupèh nyang namanya pacar-pacaran. Inoe gampông Batang Kuli nyoe, aneuk-aneuk dara sinoe, aneuk-aneuk muda sinoe. Na istilah pacar-pacaran. Aneuk ni sinoe mak na istilah pacar-pacaran. Ladôm mak tuan lakèe meu'ah. Ijak sikula barô glah 3 SMP. Ijak sikula barô glah 3 SMP. Bubena brok ulèe mantong. Tapi tatakalon upo ya Allah, watèe taeu peugah haba ngon aneuk agam, lagèe sang baroe baru nikah. Glah 3 SMP ijak sikula taeu panggilan papa mama. Oh, hai ceurapée madeueng tu. Ladôm panggilan, upo ya Allah, sayang, my lovely, my honey, my wife. Panggilan, upo ya Allah, hana teupeu-teupeu mak. Ladôm na jak beuet ka keunoe bak abi. Na jak beuet ka keunoe balèe meusimalam dua malam. Ka jeuet keu santriwati inoe, ka jeuet keu santriwan inoe. Panggilan akhi ukhti. Eh, kali. Pajan barô neupeurasa droeneuh, tuan lakèe meu'ah, aneuk dara uroe nyoe mak, malam hana ié. Meunyoe hana patéh neupareksa aneuk neuh. Oh, meunyoe hana patéh, neuwoe siateuk neupareksa. Neu nyoe peue lagèe ka lheueh peugah. Poh 2 malam hana ié mak. Putra sibuk di. Aha. Halo HP. Poh 2 malam mantong bagian tadi waktu. Halo ya. Di mana? Adik malam ini nggak bisa bobo. Adik lihat kelambu nampaknya wajah abang terus. Adik malam ini nggak mau bobo, adik malam ini mau ditemani sama abang. Adik pokoknya malam ini mau ditemani sama abang. Please, please, please. Nyan meunyoe ka ikheun lé awak inong, please, please, please. Kamoe agam mak tuan lakèe meu'ah. Bulèe kudok bak ulèe. Ikheun lé po inong, "Bang, temanin adik dong." Itu oleh po agam. Alah, adik kan tahu sendiri, kan kita jauh. Adik tinggal di Matang Kuli, abang tinggal di Matang Geulumpang Dua. Kan nggak mungkin. Itu oleh po inong, "Ah, masa adik nggak ngerti sih, masa abang nggak ngerti sih. Kan bisa adik, abang temanin adik lewat lagu kek." Bak na kek no. Pakah ka ba nek-nek dia tiga. Itu oleh po agam kan adik tahu sendiri suara abang seperti bambu terbelah. Nggak apa-apa bang, satu aja. Itiga budok nyan demi keu si inong poh 2 malam dicari. Indah malam sayang, na buleuen ngon bintang, leumah cahaya trang ngon buleuen purnama. Teukeunang hai adoe, wajah gata sayang, sang leumah dek intan, lagèe hi leumo agam. Poh 3 malam ikheun lé agam, hi leumo agam, peue itu oleh po inong. Oh, dudu-dudu abang bagus sekali, suara abang lagi dong. Itu oleh po agam, masa abang terus adik dong satu. Isi inong Matang Kuli, pih hana itiga rhé. Isi pi cari, ke mana, ke mana, ke mana? Ku harus mencari ke mana Bang Dolah yang mirip dengan hantu. Ke mana hendak ku cari? Teungoh mangat-mangat ipeugah haba, imeutu bak HP si inong. Tut, tut, tut. Kirém SMS lé po inong keu po agam, "Bang, pulsa adik udah sakratul maut. Kirimin dong buat adik 5.000 aja." Ladôm aneuk agam tuan lakèe meu'ah, demi keu si inong, kon meu-5 ribèe mak, 50. Hai aneuk inong, aneuk inong hai. Hai aneuk dara, aneuk dara hai. Nyoe lôn keuneuk buka rahsia aneuk agam. Beuhati-hati beuh, aneuk agam di saat ka ijok sipupu keu gata, nyan beutapatéh haba lôn beuh, di saat ka ijok sipupu keu gata, meunyoe gohlom meunikah ngon gata, barô istilah pacar-pacaran, di saat ijok keu gata nyan beutaingat. Kamoe aneuk agam watèe meujok keu gata, Ateueh nama ka meutulak keu gata, na reuncana meukeuneuk tarek. Bèk kajak pike lé awak kah ijok-jok mantong piôh-piôh. Aneuk agam geubri lé Allah mak sikureueng boh akai. Ureueng agam geubri lé Allah sikureueng boh akai, maka beuhati-hati. Ka keujeuet idroeneuh mak bila mana neueu aneuk neuka meulayi umpung meunikah. Neueu aneuk neuka meulayi umpung keunan. Ai meuseujid ka meulayi galak ikah agam, tanyong bak. Neuk, ikah neuk peue hana reuncana lé keuneuk jak sikula. Ikah nyak peue hana reuncana lé keuneuk jak bak beuet. Meunyoe memang ka galak keu kah agam, yue jak agam nyan keunoe rumoh yue lakèe kah. Peunikah. Dan idroeneuh mak bèk neupeuteun-peuteun, nyoe aneuk neuka meulayi galak kah agam, nyan nyoe neueu ka meulayi galak kah agam, peunikah. Dua-dua manyam peulewat laju, peulewat laju. Bèk lé, di gampông meuteumé nyoe, dua manyam peue na meuri meuhai. Ha? Bèk lé. Tadi pasaran inoe mak. 15. Aci beudah ni dara keunoe kulét u jumoh kiban hi 15. 15 manyam neupike droe meuh jameun. Uroe nyoe meuh 10 juta ka si manyam neujak keudeh hidai peugadôh nyoe. Limong manyam ladôm geuteu'oh hai tugoh aneuk lôn na ijak bak beuet. Kai pakèk cadar. Wajar lah 15 manyam. Nyoe keuh karena kai pakèk cadar maka wajar 15 manyam. Ta-eu tai pakèk cadar, talakèe tabuka, tayue buka cadar. Ha. Ladôm geuteu'oh lé ureueng agam, "Teungku, Teungku, aneuk lôn wajar Teungku 20, wajar Teungku 15, na lheueh jok bak sikula, na lheueh jok bak akbit, bak akper, bajèe putéh tu. Wajar aneuk lôn tari Teungku 15." Nyoe memang aneuk neutari teuta-eu dari luwa, bodi lagèe gitar Spanyol. Nyan hai bodi aneuk nyan. Oh ma, cukôp lagak. Teuta-eu rak luwa. Rupa jih teupeuriksa, rupa jih meusen ka lapan goe peutrön. Tapeugah nyoe, tapeugah jih, keujeuet idroeneuh mak dua lakèe mah. Sigohlom nyang namanya teujadi zina, kiranya aneuk neuka meulayi galak ikah agam peunikah. Bèk neupeuteun-peuteun mak. Karena lôn takot eunteuk singoh watèe idroeneuh pajan barô neupeurasa. Watèe ka teujadi singoh, watèe ka ipudrop inoe lam gampông, nyan keuh barô. Nyan hana meuyum lé dua manyam. Dua manyam sang hi meuhai. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh. Aneuk agam uroe nyoe, sang daripada imeunikah leubeh paih peudrop. Nyang keujeuet beuhati-hati. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, gita bak lôn keuneuk peugah peue, dari semenjak aneuk lahé mak, peudeungoe nyang gèt-gèt, peudeungoe paleng kureueng baca surat Al-Qadar. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ureueng tuha jameun, le aneuk geubaca surat Al-Qadar, le aneuk geubaca seulaweuet, ka meulayi rayeuk bacut aneuk. Meulayi rayeuk sinyak bacut mak geucok geupasoe lam ayôn. Trok lam ayôn mak geupeudeungoe lom kalimah thaibah. Ureueng tuha jameun, geucok aneuk lam ayôn, geupasoe aneuk lam ayôn, geubaca kalimah thaibah. Geutik aneuk lam ayôn geubaca mak. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tahudép neuk ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Han ék takheun deungon baba. Allah, Allah, ingat lam hati. Ma jameun. Ma uroe nyoe ma plastik. Ulama ma lam 2024 beurasa. Ukuran ma uroe nyoe tuan lakèe meu'ah, teuh rayeuk aneuk, teuh geucok aneuk lam ayôn, teuh geutik aneuk lam ayôn, lagèe geutik tima lam mon. Geutik aneuk lam ayôn lagèe geutik aneuk batèe. Eh ju! Peh ju, peh ju, peh ju, peh ju! Aneuk miet keu-ot lam ayôn, keuneuk teungeut han jadèh teungeut. Ikalon ma, gawat that ma lôn. Geutanyoe uroe nyoe mak tuan lakèe meu'ah, meunyoe Nabi padahai neupeurintah bak geutanyoe, "Tuntutlah ilmu dari ayunan hingga liang lahat." Kan nyang geuyue Nabi? Peue neuyue Nabi, "Tuntutlah ilmu dari ayunan hingga liang lahat." Kiban teungku ituntut lé aneuk miet seudangkan manyak mantong ubit. Kan ituntut mak, tanyoe ureueng chik tuntut keu aneuk. Artinya tanyoe ureueng chik peudeungoe keu aneuk. Karena indra yang pertama mak, yang udép bak aneuk miet adalah pendengaran. Indra yang pertama mak yang udép bak aneuk miet adalah pendengaran. Maka peudeungoe bak aneuk. Uroe nyoe neueu keudon mak tuan lakèe meu'ah. Ma-ma uroe nyoe teugeutiek aneuk lam ayôn, kon geupeurunoe nyang gèt-gèt, malah geupeungeut aneuk geuh. Neueu ma matang kuli nyoe geupeungeut aneuk lam ayôn kon. Teugeutiek aneuk lam ayôn. Eh ju, eh ju, peh ju, peh ju, peh ju, peh ju, peh ju. Geu-eu aneuk geuh hai TP geukheun lom, "Kapet ju, kapet ju, kapet ju." Iturot that kayah keuh. Ka hai tem éh sinyak, ka icurôh akai yah, that akai geuh nyan icurôh. Kapét ju, kapét ju, kapét ju, hai, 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 tijak, tijak, tijak. Eh, tikoh, eh, tikoh, biar ayah, hai, ka éh laju. Lewat lakoe, geura likot, lewat lakoe, geura likot, geukheun bak aneuk. Hai, kapét ju, kapét ju, hai, eh, burông, burông, burông. Ijeungeuk lé aneuk miet laôt, "Oh po ya Allah, mak nyan keu ayah geupeugah burông." Meunyoe ayah burông, berarti mak, mak, mak burông. Lam ayôn ka tapeungeut ateueh mak. Hati-hati. Angkajak neumanyang uroe nyoe pakon carông jiteumeunak. Pakon neumanyang uroe nyoe ceubeuh babah ibaca hana teupeu-teupeu mak tuan lakée mak. Dan taeu bak babah neumanyang uroe nyoe bubena brôk ulée nyang reutak ubena. Nyang na carông bak babah nan teupeu mak. Ya pai boh ka gadôh, boh ka gadôh. Aléh teupo boh tanyong boh nyan, wallahu a'lam. Pakon nyan ya pai, karena manyak ikan tapeudeungoe nyang kon-kon. Uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah, lalée tanyoe sinyak uroe nyoe. Peue na sama lagée ureuëng peulalée aneuk jameun? Ka beda, mak. Meunyoe ureuëng Matang Kuli jameun, mak, geupeulalée aneuk, tuan lakée meu'ah. Waktu sambilan geujak dakwah, atau di rumoh sambil geuayôn-ayôn sinyak, atau sambil geutiku-tiku sinyak, peue teuma geupeudeungoe bak aneuk. Allah wujud, qidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah. Macam ma uroe nyoe? Nya, hai. Laloe aneuk ngon HP, mak. Ka peukon. Eh, ma uroe nyoe peulaloe aneuk nyoe ngon HP. Ladôm aneuk miet ubé-bé ôk, mak tuan lakée meu'ah. Nama i Matang Kuli ladôm keu aneuk khusus geubloe HP. Khusus geubloe keu jih HP saboh. Tatanyong bak ma lagée meunan, "Hai mak hai, keupeue mak nyang neubloe HP keu aneuk mantong ubit-ubit that?" Geuteuôt lé ma-ma Matang Kuli, "Hai Teungku, ilong lôn bloe HP keu aneuk tujuan lôn keu kan, biar enggak diganggu mamak main TikTok." Oh, hai ma budoe. Nyan meunyoe model lagée meunan na ma sinoe, ho droeneuh ureuëng agam, mat ma model lagée meunan, péh bak teumpat. Ladôm tuan lakée meu'ah, uroe nyoe tanyoe tapeulalée aneuk mak putra. Tapeulalée aneuk ngon HP, bak HP, lam jaroe di HP aneuk, uroe nyoe nonton filem Upin Ipin. Nyoe nyan filem nonton lé aneuk uroe nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh mak, seulama neupeunonton filem Upin Ipin nyan, na neuturi droeneuh macam ilôn nyang toh yah, nyang toh ma itu neuturi? Ha? Seulama neunonton filem Upin Ipin nyan, na neuturi nyang toh ma, nyang toh yah? Kadang that aneuk bajeueng pané nyan. Keupeue tapeuleumah bak aneuk, maka beuhati-hati mak. Peulom aneuk ipakée HP rayeuk-rayeuk uroe nyoe. Kemudian na wifi atau na data. Na paket, beuhati-hati. Inonton memang filem karton. Inonton memang filem Upin Ipin. Tapi beuneuyakin mak, watée inonton filem Upin Ipin, watée inonton filem karton, watée ibuka bak YouTube, nyan kon filem karton mandum deuh. Oh, kon filem nyan mandum deuh, na lam ruweueng deuh, deuh filem karate. Na filem ulôn di lam keulawan mak tuan lakée meu'ah. Maka manyak uroe nyoe tuan lakée meu'ah reutak ubé nan keu tarong-tarong. Meunyoe jameun reutak-reutak kamoe ubé nan mak tuan lakée meu'ah, aneuk Matang Kuli jameun. Beutôi na imeu'en pet-pet nyan, imeu'en pet-pet. Lam tikek jakrong jih meundah dua. Aneuk manyak jameun. Aneuk manyak jameun Matang Kuli mak tuan lakée meu'ah ubé nan nyan. Lam tikek jakrong jih meundah dua. Watée teubiet dua. Aneuk manyak uroe nyoe tayue meundap lam tikek jakrong dua ai, watée teubiet lhée. Carông jih ngon yah ai. Pakon? Karena nyoe mak tuan lakée meu'ah. Maka beuhati-hati, program Yahudi salah saboh di antara le-le boh program peurusak aneuk generasi bansa, HP. Uroe nyoe mak beuneuteupeu, neupatéh bék. Tapi ideologi Yahudi nyoe ka ipeutamong. Uroe nyoe syarat aneuk sikula bak SD, ka meulayeue bloe HP. Inoe ka trok. Inoe ka trok beugolom. Aneuk SD uroe nyoe ka wajéb bloe HP, sikula beugolom. Gohlom trok keunoe. Kolot that mantong. Daerah kamoe Matang mak tuan lakée meu'ah. Teumasuk na aneuk keumuen lôn. Ubit that mantong lalée tadi. Keujeuet lôn kana HP tu. Lôn tanyong, keupeue ka bloe HP? Bak ma lôn tanyong, keupeue ka bloe HP? Geutu'oh lé aneuk meutuwah nyoe mak, lé aneuk keumuen lôn nyoe tu. Rumoh sikula geuyue ba HP. Tapi mak ukeue 20 thon ukeue, 10 thon ukeue keuneuk pike kiban keunan peue. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, dari geutanyoe ureuëng syiek, didik aneuk mak, peudeungoe bak aneuk, peudeungoe bak aneuk akan ileumèe agama, peudeungoe mak nyang gét-gét. Maka ayah nyang ulôn tuan peumulia, meunyoe peureulèe aneuk beuseulamat, droeneuh mak peureulèe bahagia, teunang donya akhirat, bri balah jasa lé aneuk, donya dan akhirat, dan bri turi droeneuh lé aneuk, seunantiasa mak bak jiwa aneuk, lam tuboh aneuk, lam hati aneuk, tanom ileumèe agama. Angkeu jeuet mak meunyoe neutanyong bak lôn, Uroe nyoe mak mantong jawaban lôn lagée jawaban jameun, kiban teungku jawaban droen. Meunyoe peureulée beuseulamat donya akhirat, meunyoe peureulée bahagia donya dan akhirat, tentunya nyang pertama, aneuk-aneuk nyoe generasi ubé noe mak, neujak jok mak u dayah, neujak jok mak keunoe balée, neujak jok keunoe bak teungku. Tujuan keupeue? Insya Allah, sekedar aneuk droen akan terbebas. Sekedar aneuk droen akan jeuet ijaga droen mak ayah nyang tuan peumulia. Bahkan aneuk droen, insya Allah, akan jeuet keu aneuk nyang bi syufaat kepada mak, kepada ayah dalam alam barzah. Mak, geutanyoe singoh ketika berada dalam alam barzah, beuneuyakin mak, selain daripada Nabi Muhammad nyang ék bi syufaat kepada umat, selain daripada Nabi Muhammad nyang ék bi pertolongan kepada umat, itulah mereka generasi bangsa. Nyoe aneuk reutak ubé noe mak, dua lakée meu'ah. Walau cuma lé neueu ibeuet aléh ateueh baréh a, ba sikok baréh bu. Mak, walau awak nyoe ibeuet aléh ateueh baréh a, ba sikok baréh bu, lagée meunan mak ibaca ba ateueh baréh ba, lagée meunan mupinah mak adeueb lam kubu. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seunantiasa mak, nyoe reutak ubé noe mantong tatanom ileumé agama. Tapeugalak aneuk beugalak untuk ijak ileumé, jak mita ileumé. Tapeugalak aneuk beugalak untuk ijak u dayah. Tamat daripada SMP nyoe gampông, nyan ka jicok sinyak ya intat u dayah aju keudeh. Karena pakon uroe nyoe mak dua lakée meu'ah. Terjadi mak di mana-mana uroe nyoe. Peurbebasan uroe nyoe mak luar biasa. Uroe nyoe neukalon ngon ulée mata mak. Neuci-eu uroe nyoe kiban ka keujadian gampông geutanyoe. Kiban ka keujadian i nanggroe geutanyoe. Terjadi mak di mana-mana kebebasan yang luar biasa. Maka oleh sebab karena demikian, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seunantiasa uroe ngon malam, meunyoe tapeugah tanyoe cinta keu Nabi Muhammad, seunantiasa baca seulaweuet keupada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, mangat roh sabe tanyoe tabaca seulaweuet keu Nabi Muhammad. Mangat roh sabe tanyoe tapeubuet acara nyang lagée meunoe rupa. Mangat roh sabe-sabe tanyoe dalam keubajikan. Maka peunteng that nyang peurtama sekali, sebagaimana neupeugah lé Rasulullah. Maka peunteng bak geutanyoe mak, mangat roh tapeubuet buet keubajikan. Mangat roh sabe tameuseulaweuet keupada baginda Rasulullah. Nyang peurtama sekali beuna ileumé. Ileumé. Ileumé takeuneuk peugah. Hak ék lé mak nyoe. Maka puji peugah that deungon ileumé. Lôn keuneuk peugah ileumé. Soe sibarang kata nyang peureulée bahagia donya dan akhirat. Wasiet Nabi Muhammad, meunyoe peureulée bahagia i donya, mita ileumé. Meunyoe peureulée bahagia i akhirat, mita ileumé. Meunyoe peureulée aneuk beuturi Allah, beuna ileumé. Meunyoe peureulée aneuk beuturi mak, beuturi yah, beuna ileumé. Maka ureuëng tuha jameun mantong kuli geukheun, peue geukheun lé ureuëng tuha jameun. Kaya ma, kaya ayah, aneuk jeuet keu raja. Nyoe mak. Kaya ma, kaya ayah, aneuk jeuet keu raja. Tapi beuhati-hati mak, bila mana teungoh kaya aneuk tanpa ileumé, aneuk mak akan dipeubabu geutanyoe ureuëng syiek. Kaya ma, kaya ayah, aneuk jeuet keu raja, kaya aneuk ma ngon yah jeuet keu lamiet. Nyoe peugah. Oh, nyoe peugah. Neueu keudroe nyoe tuan lakée meu'ah. Geutanyoe mak tapeurayeuk aneuk dari lam kandungan, lam kandungan 9 buleuen 10 uroe mak. Meunan lheueh tapeulahé aneuk teuh tapeurayeuk, tabi susu, tabi jajan, tapeurayeuk aneuk, tateumanoe lain sebagainya. Rayeuk aneuk mak bak tapapah, tapeujok sikula. Tamat SD, tajok bak SMP, tamat SMP, tajok bak SMA. Tamat SMA, takuliah, meunan lheueh kuliah, tamong keureuja. Meunan na keureuja jih dimeukawen mak ayah nyang tuan peumulia. Meunan lheueh kawen, na sinyak. Bak soe yue jaga sinyak? Nyoe bak nèk. Salah saboh secara tidak langsung mak ayah nyang tuan peumulia. Neupatéh bèk, tapi secara tidak langsung droeneuh teungoh diuda. Bèk ngon gara-gara tuco droeneuh mak lalée sehingga hana sempat neujak bak majlis taklim. Bèk ngon gara-gara tuco, bèk sampai droen gara-gara tuco hana rumpok ibadat. Meunyoe gara-gara tuco mak, jameun tanyoe lalée ibadat gara-gara tapeurayeuk aneuk. Aneuk droe teuma jameun tapeurayeuk tinggai seubayang, tinggai puasa, tinggai majlis taklim. Uroe nyoe na tuco, lalée dilom. Nyan meunyoe neupatéh haba lôn, teukeudi lalée droen kareuna tuco, cok tuco péh bak aspal. Pakat. Hana mungken teungku hai teuh apeh hana mungken. Artinya jeuet pulang mama. Ma hai sibok, yah hai sibok, yue mita lakoe, yue mita ureueng keureuja. Bèk jak yue sibok geutanyoe mak, bèk sampai gara-gara nyan tanyoe hana meurumpok jak mita ileumèe agama. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, maka gita bak that lôn keuneuk peugah, aneuk nyoe mak menjadi pemberi penolong bagi geutanyoe semua dalam alam barzakh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, senantiasa yang pertama sekali, meunyoe peureulèe bahagia donya dan akhirat, Seunantiasa beuna ileumèe agama. Mak droeneuh na neujak beuh? Na neujak majelis taklim? Pat? Oh, pat? Di masjid. Ramé ureueng jak? Alhamdulillah. Ureueng agam na beuet di gampông nyoe? Alhamdulillah. Na geujak? Alhamdulillah. Ulak-ulak meunasah? Ulak, ulak. Di mana ulak? Ulak i luwa meunasah, i dalam. Seperti Abu Syik, Abu Syik nyang teuta umu geutantet ngon umu meunasah. Ahli jamaah uroe nyoe teuta umu, tantet ngon umu meunasah. Nyang seperti ureueng nyan. Nyang teugeujak hana taré di tanoh, nyang seperti ureueng nyan. Teungku imum na umu 70, makmum i likot na 85. Na meulhèe di likot kapah. Ureueng peuteun timak, oh, peukheun tiang meunasah mangat bèk reubah. Nyang kreueh-kreueh ulèe teuôt, nyang kreueh boh sapai pada awaknyan. Bak keudè kupi laloe. Bak lapangan bola laloe. Tapi alhamdulillah, mak lôn yakin insya Allah, ureueng gampông di sinoe, ureueng beutôi-beutôi salihah, beutôi-beutôi neutem jak mita ileumèe agama. Itanyoe ureueng mak tuan lakèe meu'ah, tanyoe ureueng inong. Tatem mita ileumèe agama, tatem jak bak majelis taklim. Oh, teuka na ileumèe mak cukup mudah. Tanyoe mak cukup mudah meunyoe ka na ileumèe, maka meunyoe peureulèe beuseugala mudah. Beumudah dalam agama beuna ileumèe. Hai. Oh. Lam siuroe simalam seumayang padub boh watèe? Limong boh watèe, kan? Tapi di saat ka na ileumèe, mak. Di saat ka na ileumèe, ho neuh. Seumayang siuroe simalam, limong boh watèe, kan? Padub boh rakaat? 12 boh rakaat. Tapi di saat tanyoe ka na ileumèe, tanyoe musafir, tanyoe perjalanan, jeuet tapeuék. Ya, mak. Jeuet tapeupaneuk lam seumayang. Igob seumayang leuhô peuet rakaat, tanyoe jeuet taseumayang dua rakaat. Meunyoe na ileumèe. Meunyoe tanyoe ka na ileumèe, mak, tanyoe akan mudah tatamong syeuruga Allah. Meunyoe na ileumèe. Maka neupeugah neuwasit, "Al-ilmu yahrusuka, wal malu tahrusuhu." Meunyoe ka na ileumèe, gata dijaga lé ileumèe. Inoe beda, mak. Tamita hareuta, tamita raseuki ngon tamita ileumèe. Meunyoe tamita raseuki, mak, lheueh tamita raseuki, 'oh teuka na raseuki, raseuki nyan tanyoe nyang jaga. Lôn contoh. Idon di rumoh. Bèk peugah rapat inoe. Geumeungieng-ngieng dua. Bèk peugah rapat ka apa? Lôn keunoe, mak. Tanyoe tamita raseuki, tanyoe na Honda di rumoh lhèe boh sapo. Na Honda di rumoh lhèe boh sapo. Malam watèe neuéh mak, su pintoe lam likot. Su pintoe lam likot. Kira-kira neubeudôh droeneuh neujak jaga Honda, peue beudôh Honda lam kama jak jaga droe? Ha? Ka beudôh tanyoe mak daya kalon soe nyang Honda kan. Na leumo teulamu malam mak meugang. Su leumo ubé raya malam mak meugang. Tabeudôh tanyoe tajak jaga leumo, peue beudôh leumo jak jaga tanyoe. Malah na ureueng agam mata kuli malam mak meugang lam luweue leumo geuh. Bak deumi geujaga hareuta. Tapi bila mana tanyoe na ileumèe, mak, tanyoe jaga lé ileumèe. Teuntang toh teungku iduek ileumèe neupeugah lé Imam Ghazali, ileumèe nyoe mak dalam hati. Maka neuwasit lé Imam Ghazali, neupeugah lé Imam Ghazali, ileumèe nyoe dalam hati. Maka neuibarat lé Imam Ghazali, hati nyoe ibarat raja, anggota tuboh ibarat teuntra. Ikheun lé até teumeunak, iteumeunak lé babah. Ikheun lé até sipak, isipak lé gaki. Ikheun lé até cok, icok lé jaroe. Maka lam até beuna ileumèe agama. Idon mak nyang na ileumèe tuan lakèe meu'ah. Neubeudôh siateuk neuwoe bak dakwah. Bak dakwah siateuk watèe neuwoe bak jalan meurumpok péng. Meurumpok péng 100 ribèe. Tuan lakèe meu'ah. Kira-kira mak neucok peue han? Neucok peue han? Nyan nyang seuôt han nyan nyang tukang cok phôn. Katanya lam dakwah cok peue han, han duku. Ladôm han trok geucok ngon jaroe ngon gaki geutarek. Pakon harôh tacok? Jawaban jih kareuna tanyoe na ileumèe agama. Ikheun lé ileumèe, ikheun lé até. Kak, bèk kak nyan atra gob desya teuh. Han jeuet tacok-cok atra gob desya teuh, ikheun lé até. Ikheun lé ileumèe nyang keujeuet beurasa-beurasa watèe bagi-bagi péng lam beurasa lam pilkada. Nyan nyoe ureueng na ileumèe han geucok. Ureueng na ileumèe lam até han geucok, meunyoe na geuneuk cok geutanyong, "Peue péng?" Nyoe peue péng nyang ka jok keu lôn nyoe peue péng? Ai nyoe péng seudeukah. Ah, meunyoe seudeukah, peue 100 ribèe, 200 ribèe kuterima. Nyoe péng seudeukah, 100 ribèe, 200 ribèe. Cuma lôn tanyong bak beurasa bagi-bagi. Hana bagi ke? Hana. Beutôi. Nyang beutôi neupeugah. Tapi kujak keu polsek keunoe kucok leueng bak jaroe mandum. Ha, di hana alhamdulillah. Pakon harôh tacok, pakon harôh tapeubuet, kareuna lam até na ileumèe agama. Meunyoe tanyoe ka na ileumèe agama, cukup mudah tamong syeuruga. Peulom droeneuh ureueng inong. Droeneuh ureueng inong cukup mudah tamong syeuruga Allah. Beda ngon kamoe agam. Kamoe agama meutikui tangah meuibadat gohlom teuntèe tamong syeuruga. Tapi droeneuh ureueng inong, karena droeneuh sidroe manusia pilihan. Droeneuh ureueng inong merupakan makhluk yang luar biasa. Droeneuh geukira ureueng inong leumah leumbut. Droeneuh geukira ureueng inong makhluk halus. Kalau peugah makhluk halus, bèk teubayang neuh keu jén. Kon jén, makhluk halus, arti jih ureueng inong leumah leumbut, leupah, leupah. Teuma teungku na goe sidroe dua ureueng inong batang kuli su lagèe su geulanteue. Keunan ladôm su ureueng inong lakèe meu'ah, teugoe lakoe geuh keudéh geujak saleuem lakoe. "Assalamualaikum, Cok Adék." "Waalaikumsalam." Ka neuwoe. Jak beungoh woe teupeu. Sabé bak keudè kupi meupeue ata. Keunan ladôm su ureueng inong lagèe meunan. Nyan bèk ilèe lôn peugah lakoe droe. Bèk ilèe nyang lôn peugah kamoe ureueng agam. Meunyoe na model ureueng inong su lagèe-lagèe meunan, bèk ilèe kamoe nyang agam, Iblih mak yoi keudroe. Ma meunyoe dum Iblih yoi keudroe nyoe, peulom kamoe. Jadi tanyoe ureueng inong hanjeuet raya-raya su, karena pakon? Identik tanyoe ureueng inong itu lemah lembut. Nyoe malam nyoe mak droeneuh nyang ka hadir keunoe. Lôn keuneuk pakat droeneuh tamong syeuruga, neutem tamong. Nyoe yakin lôn insya Allah droeneuh meunyoe neutem deungoe mak tamong syeuruga. Soe jamin mak? Jaminan daripada Nabi Muhammad, bukan jaminan lôn. Ilôn han ék kujamin, kiban cara kujamin droeneuh meudroe kalau kujamin. Tapi malam nyoe mak lôn jamin mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sebagaimana neujamin lé Rasulullah. Asal droeneuh neutem peubuet lagèe neupeugah Nabi. Droeneuh ureueng inong senantiasa neutem peubuet ibadah. Senantiasa neutem peubuet amalan. Peue amalan tu hana le mak. Tanyoe ureueng inong cukup mudah di donya nyoe. Asai beuna ileumèe. Peuet boh amalan mantong mak neutem peubuet jeuet tamong syeuruga Allah horé galak. Peuet boh amalan mak neutem peubuet jeuet neutamong syeuruga Allah horé nyang galak. Rot pintoe sa silahkan tamong, pintoe dua silahkan tamong, pintoe lapan silahkan tamong. Neukeudeuek teubiet tamong dari pintoe sa teubiet pintoe dua, tamong pintoe dua teubiet pintoe lhèe silahkan. Bila mana na peuet boh amalan. Sigohlom lôn peugah, lôn keuneuk tanyong. Neutem amal kan? Oh, neutem peubuet. Peue teungku peuet boh amalan nyan? Keuwajiban bagi tanyoe ureueng inong. Kon ureueng inong mantong, agam dengan, tapi nyoe khusus keu droeneuh ureueng inong. Pakon teuma teungku malam nyoe neupakat kamoe ureueng inong tamong syeuruga? Ilôn sayang lé keu droeneuh ureueng inong. Keu ureueng agam? Hana. Ho nyang geukeuneuk lôb, geulôb nyan. Hawa geutamong syeuruga, silakan. Keuneuk lôb lam neuraka, pih hana urusan ngon lôn. Pakon teuma teungku sayang keu kamoe ureueng inong? Karena neupeugah lé Rasulullah, singoh bak akhé zameun, singoh bak saboh masa, keutika tanyoe neupeuteumpat lé Allah bak dua boh teumpat, syeuruga dan neuraka. Neupeugah mak lé Rasulullah, nyang paleng ramé ureueng dalam neuraka, nyang paleng ramé dalam neuraka, aneuk batèe ngon ureueng inong. Meunurot lôn survei ka dari bunoe nyoe sipeureuti atho neuraka. Maka malam nyoe lôn keuneuk pakat droeneuh tamong syeuruga, neutem tamong. Neutem tamong. Peue teungku amalan nyang meusti kamoe amalkan? Yang pertama. Yang pertama, senantiasa lé droeneuh ureueng inong neujaga seumbahyang siuroe simalam limong boh watèe. Na neujaga? Na neujaga? Kon jaga-jaga mantong. Geuyue peubuet, na neupeubuet. Na neuseumbahyang. Droeneuh ureueng na beuet, droeneuh ureueng na seumbahyang. Keuneuk tanyong bak droeneuh mak, meunyoe neupeugah na neuseumbahyang. Rukon 13 padum boh? Ha? Rukon seumbahyang 13, 13 boh. Yang pertama, bukan wujud. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukbir, rukon tabaca peuet Fatihah, limong rukuk, enam i'tidal. Na teuingat nyoe? Oh, na teuingat nyoe? Lam seumbahyang droeneuh ureueng inong neupakèk teuleukom, bukan nyan mak? Droeneuh ureueng inong lam seumbahyang neupakèk teuleukom. Meunyoe na neujak beuet, keuneuk tanyong bak droeneuh. Huköm pakèk teuleukom lam seumbahyang, wajéb peue hana? Ulang sigoe teuk seuôt beuraya, mak, droeneuh ureueng inong lam seumbahyang neupakèk teuleukom. Huköm pakèk teuleukom lam seumbahyang, wajéb peue hana? Meunyoe jawaban droeneuh wajéb, mak, beujeumat neujak beuet, bèk neujak pét. Berarti gohlom tiep ileumèe. Na wajéb ureueng inong pakèk teuleukom lam seumbahyang? Soe peugah? Teungku dah peugah. Ya, nyang wajéb peue mak? Tôb aurat, kon pakèk teuleukom. Meunyoe tôb aurat hana meucéh ngon teuleukom. Adak ngon ija gaphan pih hana masalah. Nyang penting aurat beututôb. Éh na aurat tanyoe ureueng inong lam seumbahyang? Dari ujong ôk sampai ujong aki. Nyang jeuet deuh tanyoe ureueng inong lam seumbahyang, muka ngon anu, penting ngon punggong. Muka ngon teulapak tangan. Keujeuet bèk na alasan. Hai, seumbahyang jih hana meucéh ngon teuleukom. Ngon jilbab jeuet seumbahyang. Silakan seumayang. Nyang penting watèe neusok jilbab, beulagèe neusok teuleukom. Bèk neusok jilbab, bèk neusok teuleukom lagèe neusok jilbab. Han sah seumayang. Artinya, keueng droeneuh mak beumeutôh. Kemudian ketika droeneuh neupakèk bajèe, pakèk jilbab, noe. Bèk tapeugah jilbab panyang, hana tuwah. Hana meucéh jilbab ataupun teuleukom beutrok keudéh bak boh paha, hana tuwah. Noe jeuet mak tuwah, hana masalah. Dada neuseuleueb jilbab, neuseuleueb seumayang, silakan. Neupakèk bajèe panyang. Hai Teungku, meunyoe tapakèk bajèe panyang, watèe tabeuet jaroe meunoe deuh peugelangan jaroe. Meunyoe deuh peugelangan jaroe, neusok handset. Meunan manset, pane handset bak droeneuh. Sok manset, kana model manset, ya. Ha, pakèk manset. Neupakèk manset. Deuh gaki Teungku, karena tapakèk i luweue, atau tapakèk rok, neupakèk stoking. Jeuet seumayang? Jeuet, hana masalah. Maka jeuet bak hireuen teugaga meuseu neujak keudéh u Banda Aceh. Atau neujak u kota-kota, u Jakarta, begitu kan? Atau neujak bak kota, biasa bak kota. Bak tanyoe ureueng di kota, Lhokseumawe kana. Na ureueng inong ladôm geuseumayang. Biasa jih ngon bajèe terusa, geusok manset, geupakèk jih lagèe biasa, geupakèk stoking. Taeu tanyoe kan cara geuseumayang hana teuleukom. Geupikiran hanjeuet. Nyang keujeuet bèk na alasan. Bèk teuk na nyang intan linto banda hana ba teuleukom, ka alasan hana ba teuleukom. Hanjeuet mak. Ateueh nama kiranya jeuet tutup aurat, silahkan ibadah seumayang. Nyang penting droeneuh ureueng inong beuna seumbahyang. Nyang penting droeneuh ureueng inong beuna seumbahyang. Keu soal lakoe di rumoh hana geuseumayang. Oh, keu soal lakoe di rumoh hana geuseumayang, nyan hana urusan droeneuh. Teupeu neubeli watèe lôn beungèh, lôn peugah. Nyang penting droeneuh beuna neuseumayang. Keu soal lakoe hana geuseumayang, hana urusan. Bèk ladôm na ureueng inong mak gara-gara lakoe hana geuseumayang, beungèh keu lakoe. Na seubahagian ureueng inong geukheun bak lakoe. Peue lakoe, meukeuna lakoe mantong. 17 thon ka tameukawen, meusigoe tan geuseumayang, lagèe bui geupeugöt droe. Kana ladôm ureueng inong su lagèe meunan keu lakoe mak. Bèk ilèe nyang lôn peugah neukheun bui keu lakoe. Oh, bèk ilèe nyang lôn peugah neuseuôt haba lakoe, bèk ilèe nyang lôn peugah neubantah haba lakoe, dum hana neuseuôt sapeue. Dum hana neukheun sapeue. Dum hana neubantah sapeue mak. Tingkat neupeutincu babah watèe geupeugah haba lakoe, neusyuk. Kita contoh dua lakèe mak. Dua lakoe geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Cok Adék." Hai pakon meunan babah gata? Kana mak babah tincu lagèe babah tikoteng kana. Tincu babah tiga lagèe babah bui kana. Nyan lam seukutika nyan nusyut. Ureueng inong nusyut gugur nafakah. Idroeneuh lam siuroe-uroe ka wajéb neuteurimong nafakah bak kamoe ureueng agam. Breuh kamoe bi keu droeneuh. Makanan kamoe bi keu droeneuh. Jajan kamoe jok keu droeneuh. Nafakah keu droeneuh tiep uroe kamoe jok keu droeneuh. Lam sithon kamoe bloe bajèe keu droeneuh. Kamoe ureueng agam lam sithon keu droeneuh ureueng inong padub boh kamoe bloe bajèe? Ha? Oh, kamoe ureueng agam. Lakoe neuh. Lam sithon padub boh wajéb geubloe bajèe keu droeneuh? Padub boh? 20. 20 boh. Teungku dah peurunoe 20 boh. Lam sithon wajéb kamoe ureueng agam meujok bajèe keu droeneuh ureueng inong, bajèe dalam maupun bajèe luwa, lam sithon dua boh, kon 20. Nyan lam agama keupeue peugah ni idroeneuh. Lam agama meunan geupeurintah, bèk idroeneuh jak paksa lakoe. Pulom lakoe tuan lakèe meu'ah, kadang buet lakoe siuroe-uroe, ureueng tulak meudoa meu ulang blang. Tapaksa lakoe, tiep buleuen beuna bajèe barô. Ladôm na pesta i gampông, sibuleuen peuet goe, peuet boh bajèe barô, niat cekak lakoe nyoe. Geujak lam pageue, jak lam keudè. Hana geuyue lam agama lagèe meunan tuan lakèe meu'ah, keucuali lakoe nyoe kaya. Geutem doh hana masalah. Nyang wajéb, oh, nyang wajéb. Keu soal geubloe leubeh nyan sunat. Nyang wajéb lam sithon dua boh. Teukeudi ka lheueh geubloe dua boh, gohlom trok sithon. Oh, teukeudi ka lheueh geubloe lakoe nyoe bajèe, baik bajèe luwa maupun bajèe dalam. Ka trok geubloe dua boh, gohlom trok sithon. Putôh taloe BH nyoe contoh. Putôh taloe BH nyoe wajéb sambông taloe tima. Artinya, hana wajéb kamoe jak bloe. Cuma lôn keuneuk tanyong peue na trok tingkat nan ureueng agam batang kulét nyoe. Hana, gohlom putôh, barô meuputi-puti ka geubloe lah, ka geubloe laén. Nyang inti lôn keuneuk peugah, keuwajéban. Keuwajéban dalam agama, dalam sithon dua goe, mak. Dua boh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Nyang peunteng droeneuh beuna neuseumbah. Hai Teungku, ilôn kon nyan peureulèe Teungku hai. Ilôn peureulèe Teungku kan, lôn na lôn seumayang, gobnyan pih beuna geuseumayang. Ilôn hawa lôn Teungku kan, lôn singoh lam syeuruga, gobnyan pih lam syeuruga. Ilôn hawa lôn beuseunang donya akhirat. Ilôn hawa lôn teungku kan lagèe gobnyan kheun jameun kiban geukheun, kita hidup semati. Hidup peue kheun? Sehidup semati. Sedunia dan sesurga. Arti jih donya beuteunang, syeuruga pih beurumpok. Oh, meunyoe nyan peureulèe droeneuh mak, keunoe neukalon. Oh, lôn keuneuk peurunoe droeneuh malam nyoe. Nikah jeuet awai droeneuh. Kawen jeuet awai droeneuh, peungalaman leubeh teugam. Perhatikan keu papan tulis keunoe ngieng. Meunyoe peureulèe lakoe neuh beugeuteubayang keunoe ngieng mak. Kiban cara teungku? Hadapi lakoe mak dengan lemah lembut. Kiban cara hadapi lakoe? Dengan lemah lembut. Bèk neumeukreuh mak ngon ureueng agam. Pakon bèk tameukreuh teungku ngon ureueng agam? Karena ureueng agam identik ureueng kreuh. Bèk tameukreuh ngon ureueng agam. Ngon ureueng agam mak cara peuleumah ureueng agam. Oh, lôn buka rahsia malam nyoe. Nyoe bèk neupeugah-peugah bak gob. Nong sah mantong jeuet. Lôn buka rahsia ureueng agam malam nyoe. Peureulèe peuleumah ureueng agam, beutundok ureueng agam keu droeneuh, pakai cara dua peue mak. Nyang pertama lemah lembut neupeugah haba, nyang keudua mak ngon ie mata. Kamoe ureueng agam di tangah neupeugah haba ngon lemah lembut, leumoh juga. Hana leumoh teungku ngon bahasa lemah lembut. Neupeurôi mata mak, neuklik di telepon haba. Nyoe ureueng agam. Dua boh nyoe. Bèk neumeukreuh ngon ureueng agam, bèk idon watèe beungèh ngon lakoe, cok glah phok. Saboh glah neuphok idon, beungèh lakoe geucok glah saboh rak geuphok. Bèk watèe beungèh ngon lakoe sipak pintoe rumoh. Oh, pintoe rumoh neusipak idon, beungèh lakoe geucok kèh rumoh geutot. Kiban secara ngon lemah lembut, beuromantis ngon lakoe. Na teuingat romantis watèe ban-ban nikah jameun? Oh, watèe ban-ban nikah jameun na teuingat? Hana neunikah. Watèe ban-ban nikah jameun kiban romantis ngon lakoe, tupo ya Allah, ureueng matang kuli. Kok brat romantis. Meunan geukeuneuk woe lakoe gobnyan ka siap di rumoh. Ka lheueh geupeusiap lam kama, ka lheueh rapi-rapi nyan kato, ka lheueh geuboh sipré-sipré, ka lheueh geucrèt minyeuk-minyeuk prèt, ka nyan. Nyan trok dua lakoe geucok hidangan geupeutama lam kama. Kama. Teuh ban-ban phon, teuh mantong masa-masa bulan madu. Atai jih lam meunikah nyoe na dua boh buleuen. Nyang peurtama bulan madu, nyang keudua bulan karu. Phon jih bulan madu, ilèe bulan madu nyan phon kan, malam phon hidangan lam kama peutama. Ya, mak? Trok peutama hidangan lam kama, nyan hana biarkan lakoe boh keudroe. Tanyoe boh mak. Boh lam pingan lakoe. Lheueh taboh lam pingan lakoe, malah na ureueng inong matang kuli, teuh malam phon, ban-ban, watèe masa-masa mantong malam bulan madu, geupeuak lam lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, bukain mulutnya, Bang, biar adik suapin." Teuh malam phon, teuh ban-ban, teuh masa-masa malam buda. Peuak bu lakoe, ro bu sineuk inong bak babah lakoe. Geukheun lé ureueng inong, "Abang, nasinya udah jatuh, Bang. Nasinya udah tumpah, Bang. Sini, Bang, adik ambil ni." Teuh ban phon. Meunan na sinyak saboh dua lhèe boh, geu-eu lakoe geumeurah bacut geuteumajoh, watèe geu-eu lakoe geuteumajoh rot keundaraan babah, peue geukheun lé ureueng inong, "Teumajoh bèk lagèe asèe meuli." Kana dua lhèe boh sinyak. Padahai tanyoe wajéb romantis ngon lakoe teuh. Adak ka tuha hai teungku. Lakoe lôn ka 70 thôn. Adak ka 70 thôn umu geuh, teutap panggilan ilôn beuromantis. Sayang. Kamoe ureueng agam mak dua lakèe mak nyoe rahsia lôn peugah bak droen malam nyoe. Keu jih droen seunang nyang trok malam nyoe. Hai, kamoe ureueng agam kop seunang mak di saat droen neuhôi kamoe sayang. Neuhôi ngon romantis. Sayang. Pulang kamoe umu ka 70 thôn teupok. Nyai kamoe watèe meudeungoe droen neuhôi kamoe sayang, bulèe kudok bak ulèe beudôh. Oh, po ya Allah, hana moho teuingat ni kamoe, kot-kot. Tanyoe uroe nyoe pane lom na sinyak ka dua lhèe boh tahôi keu lakoe. Hai eu, ho nyoe. Oh, hai eu, idon piké nyan adoe ma nyoe. Teutap jih beuromantis ngon lakoe teuh, abi, papa, sayang. Adoe ureueng ka matang kuli geukheun, "Hai teungku, i kamoe hana mungken romantis-romantis that, hai teungku hai. Aneuk ka tujoh." Peue aneuk? Ini, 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 ini. Bèk na geuretak-geuretak, bèk geuretak. Eh! Nyan teupeujeuet aneuk miet. Hanjeuet meunan jih. Nyoe, lôn peugah bak droen, bèk idon, teuneuk aneuk neuka iklik, teuneuk aneuk neuka jih, malah neudhôt bèk mak, beugöt. Buka. Sabar. Ho nyoe. Ho ka trok lôn peugah tanyoe. Beuromantis jih ngon lakoe teuh. Adak hai teungku ilôn hana mungken lé romantis hai teungku hai. Aneuk ka lapan, cucoe ka tujoh. Beutôi teukeudi meuromantis-romantis that di deungoe lé cucoe, ikheun lé cucoe. Yeh, nek ka geumeucewek lom. Hai cara kon jeuet bak droen peumeucih bak lôn nek teuh cara. Kon jeuet neupaké cara beugöt. Mak, lôn keuneuk peugah putra bunoe. Cara neueu tahadapi lakoe teuh. Puasa neumeunasah. As-salatu khairum minan naum. Kiban teungku cara tapeugoe lakoe, tapeukat lakoe teuh, ya. Keunoe mak neukalon, neuperhatikan keu bapak ni, bèk meukleb neumeunasah. Watèe suboh mak neubeudôh éh droeneuh, neupeugoe lakoe, neugusuk bak tapak aki lakoe. Neugusuk bak tapak aki lakoe, neusah. Peue tasah teungku bak punyueng? Sayang, abang, papa, bangun papa. Inoe bahasa peue peugah abang? Ngon lakoe bahasa peue peugah abang? Oh, neupiké bahasa Indonesia. Ah, udah ya. Ka suboh ya. Ka sembahyang ya. Hai teungku ka hék tagusuk-gusuk bak tapak aki hana jaga keuh. Peuék baju teuk gusuk bak boh peutéh. Ayang, ayah, neubeudôh ayah ka suboh ayah. Hai teungku ka hék tagusuk-gusuk bak boh peutéh hana teujaga keuh. Peuék baju teuk gusuk bak boh pha. Sayang, ayah, neubeudôh ayah ka suboh ayah. Tak sembahyang ya. Hai teungku ka hék tagusuk-gusuk bak boh pha hana teujaga keuh paki. Ka jeuet éh nyan bèk lé neupeuék. Ku takot tu kon jaga geuh nyan, jaga peulaén rayeuk masalah. Beudôh droeneuh mak jak u mon keudeh. Hana deungoe lé goe. Beudôh droeneuh mak jak u mon tueng seubayang. Lheueh neuseubayang droeneuh mak neueu mantong teungeut tu. Ai neueu meusu mantong teungeut lakoe nyan neuduek meutimang ngon ulèe lakoe. Bèk neugeuduek ulèe lakoe. Neuduek meutimang ngon ulèe lakoe, neueu mantong teungeut. Neubaca mak sambil neuduek, rata baca teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Brat teukeujot lakoe. Geukheun lakoe hai. Soe meuninggai dak baca Yasin. Neuteuôt mak beuleumah lembut neuteuôt. Lôn pike bunoe kon ka meuninggai nyoe. Ka hék lôn peugoe seucara göt-göt nyoe hana jaga, na ayah lôn pike ka meuninggai, lôn baca Yasin. Nyai kamoe ureueng agam pasti meutuôt mak, "Oh po ya Allah, gata peurumoh lôn cukup seutia gata keu lôn. Meunyoe biet teukeudi lôn meuninggai tatem baca Yasin bak ulèe lôn. Cukup seunang lôn na peurumoh lagèe gata. Nyoe meunyoe lagèe nyoe akai gata han lôn peudua gata. Biet-biet cukup cinta lôn keu gata, biet cukup sayang lôn keu gata. Han lôn mita laén, gata lah seulama-lamanya. Cukup sayang lôn keu gata, wahai peurumoh lôn." Muah, geucom lakoe. Tuboh-tuboh mak romantis. Bila mana tapakèk cara lemah lembut. Teuma teungku ka hék tapakèk cara lemah lembut, hana teugeupako, hana teugeupeurumeun peuti. Bah meunan. Hana urusan. Karena pakon teungoh di hadapan Allah, hana geujak tanyong bak droe lé Allah. Hai ureueng inong matang kuli hai. Droeneuh na neuseubayang. Aneuk ngon lakoe peue na seubayang. Hana geutanyong. Tapi kamoe ureueng agam singoh dipersoalkan oleh Allah. Wahai ureueng agam, ureueng agam matang kuli hai. Gata na taseubayang. Aneuk ngon peurumoh gata peue na seubayang. Nyoe bak kamoe tanyong. Beujeuet mangat droeneuh ureueng inong. Nyang penting droeneuh beuna, ya. Silahkan. Jeuet tamong syurga Allah. Akhirat, ya. Nyang keudua. Peue teungku nyang keudua, seunantiasa lé droeneuh ureueng inong neujaga keuhormatan. Neujaga aurat. Neuboh yum lakoe neuh mak. Bèk idon tuan lakèe meu'ah, kamoe ureueng agam hék meumita nafakah keu droe. Dari seumeunjak jameun watèe sigohlom tameunikah, kamoe meumita jeulamé sehingga na jeuet keu droeneuh. Sehingga haleue kamoe ngon droeneuh. Tapi uroe nyoe kadang-kadang ladôm tuan lakèe meu'ah. Tanyoe hana lé taboh yum lakoe teuh. Tanyoe hana lé jaga, hana lé tajaga keuhormatan. Aurat tanyoe taumbar-umbar uroe nyoe mak. Padahai aurat tanyoe mak nyang jeuet tapeuleumah bak lakoe teuh. Tapi uroe nyoe tanyoe kadang ladôm mak tuan lakèe meu'ah. Tajak-jak bak jalan uroe nyoe hana lé tajaga droe. Hana lé tajaga wibawa lakoe teuh. Hana lé tajaga keuhormatan droe. Sehingga malèe lakoe mak ayah. Dubna teungku desya tapeuleumah aurat. Mak tuan lakèe meu'ah. Desya tanyoe tapeuleumah aurat mak neupeugah dalam kitab. Sineuk neupeudeuh seucara sengaja. Geuadeueb lé Allah 70 ribèe thôn dalam neuraka. Sineuk neupeudeuh seucara sengaja, neuadeueb lé Allah 70 ribèe thôn dalam neuraka. Kiban teungku geukira peuleumah ôk seucara sengaja. Ya, ureueng inong. Kiban teungku geukira peuleumah ôk seucara sengaja, jilbab na neupakèk, aneuk jilbab. Nyoe bah hati-hati, ka neupeugah meunoe bèk neumat-mat ulèe. Meunyoe ka neumat ulèe, meuri that baca lawan. Bèk mat-mat lé ulèe, tinggai di malam nyoe meunyoe memang geunong. Malam nyoe ka neuteupeue. Nyang kira-kira kan teupeu teungoh bèk lé ulang. Karena mak tuha lakèe meu'ah nyoe nyang na sôk jilbab. Nyoe hana sôk jilbab, hana tuha teupeugah. Meudum nyang na sôk jilbab meudosa, hana. Nyan nyang na sôk jilbab hana pakai aneuk jilbab, inoe bak teungkurak deuh. Meunyoe hana patéh, jileueu tujoh ngon. Deuh Tuhan. Deuh mak. Maka di saat deuh nyan sama geupirak, peudeuh secara sengaja. Maka oleh sebab karena demikian, senantiasa tanyoe ureueng inong mangat jeuet tatamong syurga Allah, orang nyang galak, senantiasa geututup nyang keulhèe. Peue teungku nyang keulhèe, senantiasa lé droeneuh ureueng inong neujaga puasa. Puasa peue teungku? Puasa pada bulan suci Ramadan. Kon puasa sunat, kon puasa Senin Kamis, melainkan puasa pada bulan suci Ramadan. Ka beureh puasa droeneuh, kemudian nyang keupeuet nyang terakhir. Peue teungku nyang terakhir, nyang keupeuet, senantiasa lé droeneuh ureueng inong mangat jeuet neutamong syurga Allah. Ho rot nyang galak, ho rot nyang hawa neuh, senantiasa lé droeneuh ureueng inong neukhadam lakoe. Neukhadam lakoe, neumita ridha lakoe. Mangat meurumpok ridha Allah, wajéb tanyoe ureueng inong mita ridha lakoe. Kiban teungku tamita ridha lakoe? Kiban teungku maksud takhadam lakoe? Mita seunang lakoe. Teupo seunang tayue mita? Lakoe. Teupo lakoe? Lakoe. Cuma lôn tanyong uroe nyoe, malam nyoe mak bak ureueng Matang Kuli kira-kira. Idroeneuh mak neumeupakaian lagak-lagak, neubeudak teubai-teubai. Nyang rencana neukeuneuk peuseunang mak. Lôn tanyong bak droeneuh mak, neukeuneuk peuseunang lakoe droeneuh peue lakoe gob? Neuseuôt mak beujujur, neukeuneuk peuseunang lakoe droe peue lakoe gob? Neujak bak pesta sabe-sabe inong neuh. Neujak bak pesta neuintat linto sabe-sabe inong neuh. Neujak u keudè sabe-sabe inong neuh. Bajèe lagak-lagak, budak teubai-teubai. Kutanyong bak droeneuh mak, nyan tujuan peuleumah bak lakoe droe peue bak lakoe gob? Bak lakoe droe peue bak lakoe gob? Nyoe nyang jeuet keu masalah. Neueu keudroe. Nyoe kon kuliah peugah hanjeuet, neueu keudroe. Uroe nyoe ureueng inong teugeujak bak pesta. Geujak u keudè, geujak u Palimbang, geujak u Jeunieb. Pakaian upo ya Allah. Teugeujak bak pesta keunong pakaian bajèe seulaweueng. Bajèe putéh duyueng. Bagian bajèe meuceukak di takue tapi keudeh bak boh putéh. Dari boh putéh keudeh u yup meukuprak lagèe iku putri duyueng. Teuka keunong bajèe nyan jikeunong jilbab panyang. Jilbab panyang nyan mak meuputa-puta bak ulèe tapi keunong bak takue. Teuka puta lam takue geuculok lam bajèe keunoe ulama. Ukuran teuka puta takue teuhôi lé ngon ka ati, kupeunak. Tanyong lé ngon, "Hai peue model lé jilbab gata?" "Oh, jilbab lôn nyoe jilbab sakratul maut. Maté gohlom nyawöng ka iteubiet." Bak deumi jak bak pesta mak tuha lakèe meu'ah. Teukeunong bajèe lagak-lagak, keunong beudak cukup teubai-teubai. Beudak keunong beudak mustika ratu. Óh lheueh geuboh bak muka ka putéh muka ka itam takue. Ladôm keunong beudak Kelly. Óh lheueh geulaboh beudak Kelly putéh muka ka itam aki. Óh lheueh keunong beudak Kelly keunong bak ming mak lhèe boh warna. Mirah na, ijo na, kuneng na. Teuta eu jiôh lagèe lampu lalu lintas. Kemudian kon éh nan mantong trok bak tingkat na nyang ladôm keunong shadow lah. Lheueh keunong shadow keunong bulu mata anti badai. Ulèe keunong nyang kana geukreh geukruh geucok geunsai geucue laén lagèe jalan aspal petak. Nyan meunyoe ka neupeugöt alis neuh lagèe jalan aspal, neubloe sikrek geunsai warna putéh, neucue bak teungoh-teungoh meuteu'oh na rambu-rambu lalu lintas. Kon éh nan mantong ladôm trok bak tingkat lalu mata keunong. Alah, atra lalu mata nyan pura nan. Atra lalu mata, soft pura soft. Oh, Softex. Ah, Softland, pane Softex roh. Mungkin peungeut tanya tuha. Softland. Oh, po ya Allah, bak keunong Softland ladôm tuha lakèe meu'ah, kulét itam lagèe kulét lôn. Lagèe warna lôn itam kulét, lagèe warna son nyan itam. Keunong Softland warna mirah dah. Teuta eu jiôh lagèe jeureubok keunong sambai. Dikeunong tah tét lom, ya Allah. Nyai nai lôn bah bilu piké bak na keunong tah tét lom. Geujak pesta keunan keunong tah tét, meuteu'oh lakoe geuh guru keureuja kantô camat. Padahai buet lakoe siuroe-uroe ureueng tulak meuteumé lam blang. Teuta eu fashion peurumoh lagèe awak keureuja di PRK tadi. Lheueh keunong tah tét, mak tuha lakèe meu'ah, keunong sipatu ahak. Nyang teuka keunong sipatu ahak bak jak, hi, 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 hi. Nyang paih meunyoe na irigasi, lam irigasi tatrom nyoe. Hai Teungku, peue beungéh neutat keu kamoe ureueng inong? Kon beungéh lôn keu droeneuh ureueng inong, mak tuha lakèe meu'ah. Hana beungéh meu kamoe keu droeneuh ureueng inong. Tapi nyang jeuet keu peusoalan, uroe nyoe mak neuteubiet lagak-lagak. Tujuan neukeuneuk peuleumah bak ureueng agam laén. Di saat droeneuh di rumoh ngon lakoe neuh, Lagèe burông tujoh hi nyoe. Nyoe peue kon? Watèe neuteubiet lôn tuan lakèe meu'ah. Meunyoe hana patéh mak, watèe neuteubiet neu-eu keu buku. Nyoe meuteumé malam nyoe lôn boh contoh. Atau lôn pakat droe, lôn peugah bak droe. Hai ureueng inong, ureueng inong hai. Mulai singoh watèe neujak keudéh u Palimbang. Mulai singoh watèe neujak keudéh u Jeunieb, bèk lé neupeulagak droe nyoe. Neusok bajèe daster nyang biasa neusok i rumoh, neujeuet jak. Atau neujeuet jak. Malèe di kalai droe. Tapi pakon hana malèe watèe saat geukalai lakoe nyoe. Padahai lakoe nyoe ureueng ba jeulamé. Alah, itu keupeue malèe meulakoe droe. Padahai ikeue lakoe droe teuma wajéb teupeulagak droe. Ikeue lakoe gob wajéb, ikeue lakoe gob tanyoe tari, ikeue lakoe droe teupeuleubeih tari. Kiban cara tapeutari droe teuteupeu. Hai nyan kan tu'oh keu droe nyoe, neupeuseutèl droe nyoe. Idong di rumoh meuteumé lakoe nyoe tu'oh meuteumé geuwoe poh 12 cok uroe meuteumé lakoe. Beukasiat. Idong nyoe ka lheueh siap neumagun-magun mak tuan, tuan lagèe nyan. Ka lheueh siap neumagun-magun, ka lheueh neuhidang makanan keu meja. Aneuk na sidroe dua keuneuk jak beuet awak nyan siap-siap, kali manoe-manoe, kali manoe-manoe. Idong nyoe siap droe di bacut. Neumanoe-manoe, lheueh neumanoe-manoe neupakèk bajèe beulagak lah bacut. Beulagèe neujak bak pesta, beutari. Boh beudak-beudak beuteubai. Hai teungku beudak ka abéh, teupông ganji lawa. Lheueh neuboh beudak neucok, bajèe beulagak bacut neupakèk minyeuk pèt mak neucrèt bak badan. Hai keu lakoe droe dalam punggong boh ju hana masalah. Lheueh bèe neuka mangat beudah neuwoe u rumoh. Geuwoe lakoe di rumoh geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, Cok Adék." Idong neumak bèe neuka lagak, bajèe ka lagak. Sambil neubuka pintoe, neubuka sayeuep keu lakoe. "Alaikumsalam, Cok Abang. Sini dong." Oh, po ya Allah, mak tuan lakèe meu'ah. Meunyoe hana patéh singoh neutré. Kamoe ureueng agam, muwoe blang, muwoe hék. Muwoe iglé, muwoe hék. Trok rumoh meukalon droe lagèe meunan mak puléh hék. Malah meunyoe teukeudi geu-eu singoh teukeujot ureueng agam teuh, ha? Nyoe peue ka ilhab teuh. Oh, takeuneuk jak. Hana lôn jak saho, bang, lôn preh droeneuh. Tukang geupeugah teungku beulagak keu droeneuh, bang, neueu na lagak dong. Neudak keu lakoe. Kamoe nyoe neudak. Kiban galak neuh. Neupeulagak droe keu lakoe hana masalah mak. Peurintah lam agama. Neucok lakoe mak yai kamoe kop seunang meuh. Pula model ureueng inong watèe muwoe kamoe mak. Irung khom bak jaroe kamoe bagah-bagah, irung khom bak jaroe, icôm bak jaroe lakoe. Mwah, mwah. Lheueh nyan tapeutamong lakoe tu dalam, tapeuduek lakoe di sampéng, takheun bak lakoe, "Bang, na deuk neuh, Bang?" "Hana deh. Ngon lôn kalon mantong, lôn kalon gata mantong ka puléh deuk." "Meunyoe hana deuk neuh, Bang, na grah?" "Hana sidék, ngon lôn kalon gata ka puléh grah." Nyoe uroe nyoe lôn eu meulaén that gata lôn, lôn ka puléh grah. Meunyoe kon cok brat grah, tapi ka lôn eu gata puléh grah. "Hai Bang, meunyoe hana deuk neuh, Bang, meunyoe hana grah neuh, Bang, neukalon Bang teuga tu wajah lôn. Neupandang tu wajah droe. Karena pakon syeuruga droe bak lakoe." "Hai teungku, lakoe lôn teuh taeu hi, bacut taho, ngon ulèe moto Chevrolet ka reuloh." Hana urusan. Ada duek kiban hi lakoe neuh mak teutap syeuruga bak lakoe. Yue pandang. "Bang, neungieng Bang teuga watèe lôn." Meunan geukalon lé lakoe mak, bagah-bagah neurungkôm lakoe. Neucôm bak droe lakoe nyoe. Mwah. Oh, po ya Allah, kamoe kop seunang mak. Lheueh seunang kamoe, idong neuh meurumpok pahala lom. Nan teubi ubé na pahala mak tacôm lakoe. Oh. Nan teubi ubé na raya meurumpok pahala tacôm lakoe. Hana, tiga mak neutem com lakoe karena Allah. Lakoe droe, lakoe gob. Tiga neutem com lakoe geubi pahala lé Allah, lagèe ka neucôm Hajar Aswad. Tiga neucôm lakoe neuh, lagèe ka neucôm Hajar Aswad. Na ka pernah neujak u Arab neujak com Hajar Aswad? Oh, na ka pernah neujak u Arab neujak com Hajar Aswad? Gohlom, meunyoe gohlom, jak teuk woe u rumoh, pat Hajar Aswad, hajar. Pulang meunyoe teukeudi lakoe itam. Oh, itam botak lom. Dua ho teuingat teuh. Nyang peurtama teuingat keu batèe Hajar Aswad. Nyang keudua teuingat keu batèe jrat. Adak beubatèe jrat teutap, mwah. Luar biasa mak geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka syeuruga droe mak, hati-hati, beuteuingat neuh bahwa syeuruga tanyoe ureueng inong ada di bawah telapak kaki suami. Peureulèe beumeureumpok ridha Allah, maka mita ridha lakoe. Nyoe mungkin mak meunyoe lôn peupanyang, panyang laju-laju. Dan nyoe keuadaan pih hana mungkin lé. Jeuem ka itunyok poh 12, inti haba ulôn tuan malam nyoe. Neujak jeuem ho, neuduek jeuem pat. Ingat keu uroe pagé, ingat keu uroe akhirat. Ureueng tuha jameun mak neupeugah, keutika geutanyoe singoh beurada lam alam barzakh, akan apah-apah tanyoe lam alam barzakh bila mana hana amal kebajikan. Maka selagi nyawöng meulekat dalam tuboh, selagi geutanyoe mantong neubi sehat umu panyang, selagi geutanyoe mantong neubi sehat, selagi geutanyoe mantong neubi udeb, senantiasa perbanyak amal kebajikan sinoe donya. Ureuëng tuha jameun mak neupeuingat, kiban neupeuingat, neukheun lam saboh syair, kiban syair nyan neudeungoe mak ulôn tuan kheun. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayôn tapak sinoe lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, bék sampoe gabuk tataubat hana. Beudah-beudah mari tabeudah, watée suboh bék lé lam tika. Taseumbahyang, beudah taseumbahyang, bék gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawöng, wahé cut kak, rangkah ho neujak ibadat beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh jak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh jak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian, gunong deungon di, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai semua. Moto mu'u ngon moto buso, ubena moto sinoe lam donya. Moto-moto, ubena moto, hana tapuwoe u alam baka. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre nyawöng ngon tuboh. Ban ka maté hana arti lé, péng bak BPD umang ngon lampôh. Taék u glé teungku tajak koh igeue, piléh nyang kreueh-kreueh keu goe kawé. Hana guna cantik teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Nyoe mantong mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng-kureueng leubeh ulôn tuan sampaikan. Kepada mak-mak lôn, ayah-ayah lôn, nyang kira-kira jeuet keunong doa, mari mak tabeuet jaroe. Nyang han jeuet keunong doa, ka jeuet neubeuet punggong nyoe. Geutai keudra droe rupiah. Kutai peugöt u beukah ibu. Hék kujeuet-jeuet tai TBI. Geutam ramah. Buka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الحامدين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakée, bak Droen ya Allah kamoe meumohon. Padahai ya Allah kamoe meupinta, neupeuamphon ya Allah desya kamoe, neupeuamphon ya Allah desya gurée kamoe, neupeuamphon ya Allah desya ureuëng syiek kamoe, neupeuamphon pula ya Allah ubena desya-desya ureuëng malam nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakée, bak Droen ya Allah kamoe meumohon. Neupeuamphon ya Allah desya kamoe, neupeuamphon ya Allah desya ureuëng syiek kamoe, desya rayeuk ya Allah, desya ubit ya Rabbi, desya jaroe, desya gaki, desya mata, desya bibi, sampai trok desya até nyang tersembunyi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakée, bak Droen ya Allah kamoe meumohon. Lagée meunoe ya Allah kamoe meusapat malam nyoe. Lagée meunoe ya Allah kamoe meuhimpon malam nyoe. Beulagée meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe lam padang mahsyar di bawah naungan Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakée, bak Droen ya Allah kamoe meumohon. Lagée malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagée malam nyoe ya Allah kamoe meuhimpon. Beulagée meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe di dalam syeuruga Jannatun Naim. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Keu tanda cinta tanyoe keu Nabi, mak, sigohlom tabeuet punggong, mari sigoe trok tameuseulaweuet keupada Baginda Rasulullah. Jeuet, mak. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Habéh ka jibeudôh ya Allah. Noe keubanteng mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah. هدانا الله وإياكم أجمعين. إلى اللقاء يوم القادم إن شاء الله. And I say to you all, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.